Katolu ni vola na Vola Tabu Vou, itukutuku vinaka sa vola ko Luke. Kena wase e 1. Ni ra sa lewe vuqa era sa bolea me ra vakaraitaka na itukutuku ni veika sa vakadinati deivaki sara vei keda, me vaka na ka era sa tukuna vei keda ko ira era sa raica ena matadra ka sa qarava na vosa mai na ivakatekivu. Sa vinaka tale ga vei au niu a vakatarotaro matua sara na ka kece ga mai na ivakatekivu, meu veivakadutaitaka ena ivola vei kemuni, Ceofilo na turaga dina, mo kila kina na kena dina ni veika ko sa vakatavulici kina. Ena gauna sa tu i Jutia kina ko Eroti, sa dua na bete ko Sakaraia na yacana, ena matabete i Apaia. A sa watina e dua vei ira na luve i Eroni, ko Ilisapeci na yacana. A rau sa dodonu ruarua ena mata ni Kalou. A rau sa muria kece ga na vunau kei na ivakaro ni Turaga, ka sega ni cala. A sa sega na luvedrau, ni sa yava ko Ilisapeci. A rau sa qase ruarua mai. A sa yaco ni sa ia tiko ko koya ena cakacaka vakabete ena mata ni Kalou, ena vuku ni nona matabete, me vaka na ivalavala ni cakacaka vakabete, sa nona itavi me vakama na ka boi vinaka, ni sa curu ki na valenisoro ni Turaga. Ia ko ira kece ga na tamata era lewe vuqa, era sa tu e tautuba ka masu ni sa kama tiko na ka boi vinaka. A sa rairai vua e dua na agilosi ni Turaga, sa tu ena yasa imatau ni cabocabo ni ka boi vinaka. Ia ni sa raica ko Sakaraia, sa kidroa, a sa kani koya na rere. Sa kaya vei koya na agilose, Kakua ni rere, Sakaraia. Sa rogoci na nomu masu, ka na vakasucuma e dua na luvemu tagane ko Ilisapeci na watimu. Ia ko na vakayacani koya ko Joni. Ia ko na reki ka marau kina. Ena lewe vuqa tale ga era na reki ena vuku ni nona sucu, ni na levu ko koya ena mata ni Turaga, ka na sega ni gunu waini se na yaqona. Ena vakasinaiti tale ga ena Yalo Tabu mai na kete i tinana. Ia ka lewe vuqa vei ira na luve i Isireli ena saumaka mai ko koya ki na Turaga na nona Kalou. Ia ena liutaki koya ena yalo i Ilaija kei na nona kaukauwa, me saumaka na lomadra na qase vei ira na gone, kei ira era talaidredre ki na nodra vuku era yalododonu, me vakarautaka na tamata me ra qai nona na Turaga. A sa kaya vua na agilose ko Sakaraia, A cava meu kila kina na ka oqo, niu sa qase, a sa vuqa na yabaki ni watiqu? A sa vosa na agilose ka kaya vua, Oi au ko Kepirieli, au sa dau tu ena mata ni Kalou. Ia kau sa talai mai meu vosa vei iko, ka tukuna vei iko na itukutuku vinaka oqo. Ka raica, ko na galu ga, ko na sega ni vosa rawa, me yaco mada na siga ena vakayacori kina na veika oqo, ni ko sa sega ni vakadinata na noqu vosa, o koya ena vakayacori ga ena kena gauna. A ra sa waraki Sakaraia ko ira na tamata, a ra sa kidacala ni sa dede ko koya ena valenisoro. Ia ni sa curu mai ko koya, sa sega ni vosa rawa vei ira. A ra sa qai kila ni sa raica ko koya e dua na raivotu ena valenisoro. Ia sa vakatabataba vei ira ko koya, ka sa galu tiko ga. A ni sa oti na gauna ni nona cakacaka, sa lako tani yani ki na nona vale. A sa oti na veisiga koya, sa qai kunekune na watina ko Ilisapeci, a sa vunitaki koya ka vula lima, ka kaya, Sa cakacaka vakaoqo vei au na Turaga ena siga sa nakita kina ko koya, me kauta tani na ka kau a rogo ca kina vei ira na tamata. Ia ena ikaono ni vula sa talai na agilose ko Kepirieli mai vua na Kalou, ki na dua na koro mai Kalili, a yacana ko Nasareci, vua e dua na gone yalewa sa musu vua e dua na tagane na yacana ko Josefa, ena mataqali i Tevita. Ia na yaca ni gone yalewa ko Meri. A sa lako mai vei koya na agilose, ka kaya, Sa loloma, ko iko sa daulomani. Sa tiko vei iko na Turaga, ko sa kalougata vakalevu vei ira na yalewa tani. Ia ko koya sa kidroa ena nona vosa, a sa vakanananu e lomana se vakabeka evei na ivalavala ni veikidavaki vakaoqo. A sa kaya vei koya na agilose, Kakua ni rere, Meri, ni ko sa kune loloma vua na Kalou. Ka raica, ko na kunekune, ko na vakasucuma tale ga e dua na gone tagane, ia mo vakayacani koya ko Jisu. Ena levu ko koya, ka na vakatokai na Luve ni Kalou sa Cecere Sara. Ia na Turaga na Kalou ena solia vua na itikotiko vakaturaga nei tamana ko Tevita. Ia ena lewa ko koya na mataqali i Jekope, ka sega ni mudu. Ena sega tale ga ni oti na nona matanitu. Sa qai kaya vua na agilosi ko Meri, E na yaco beka vakaivei na ka oqo, niu sa sega ni veiyacovi kaya e dua na tagane? A sa vosa na agilosi ka kaya vua, E na lako sobu mai vei iko na Yalo Tabu, e na vakarurugi iko tale ga na kaukauwa i koya sa cecere sara. Ia ko koya e na sucu mai vei iko, e na vakatokai kina me ka tabu na Luve ni Kalou. Ka raica, na dauvemu ko Ilisapeci, sa kunekunetaka tale ga e dua na gone tagane, ni sa qase. Ia oqo sa kena ikaono ni nona vula, ko koya ka vakatokai e yava, ni na sega ni dredre vua na Kalou e dua na ka. Sa qai kaya ko Meri, Raica, na vada ni Turaga, me yaco ga vei au me vaka na nomuni vosa. A sa lako tani na agilosi mai vei koya. A sa ia ko Meri e na gauna ko ya, ka lako vakusa rawa ki colo, ki na dua na koro ni Jutia. A sa curu ki na vale i Sakaraia, a sa veikidavaki kei Ilisapeci. Ia ni sa rogoca ko Ilisapeci na vosa ni veikidavaki nei Meri, sa rika e ketena na gone. A sa vakasinaiti ko Ilisapeci e na Yalo Tabu. A sa tabalaka cake na domona ko koya, ka kaya, Ko sa kalougata vakalevu vei ira na yalewa tani, a sa kalougata na vua ni ketemu. A sa vakaevei na ka oqo vei au, ni sa lako mai vei au na tinana na noqu Turaga? Ka raica, ni sa rorogo e daligaqu na vosa ni nomu veikidavaki, sa rika e na reki na gone e na ketequ. A sa kalougata ko koya sa vakadinata, ni na vakayacori na ka sa tukuni vua mai vei koya na Turaga. A sa kaya ko Meri, Sa vakamalua vua na Turaga na yaloqu, a sa reki na yaloqu vua na Kalou na noqu iVakabula. Ni sa lomana na nona vada ni sa dravudravua. Ka raica, mai na gauna oqo e na kaya na itabatamata kece ga niu sa kalougata. Ni sa cakava na ka levu eso vei au ko koya sa qaqa. Ia sa dokai na yacana, a sa tu na nona loloma vei ira sa rerevaki koya, ka yacova na itabatamata e vuqa. Sa kaukauwa na cakacaka ni ligana. Sa dui vakasesei ira na viavialevu ko koya e na vuku ni nanuma ni yalodra. Sa vakasivoi ira na kaukauwa mai na nodra itikotiko. A sa vakaceceretaki ira era tamata lalai. Sa vakamamautaki ira era sa viakana e na ka vinaka. A sa vakatalai ira wale era vutuniyau. Sa vukei ira na nona tamata na Isireli. Ni sa vakananuma na loloma, me vaka na nona vosa vei ira na noda qase, vei Eparama kei na nona kawa ka sega ni mudu. A sa tiko vata kaya ko Meri ka vula tolu beka, a sa qai lesu ki nona vale. A sa yaco na siga i Ilisapeci me vakasucu kina. A sa vakasucuma ko koya e dua na gone tagane. A ra sa rogoca ko ira sa tiko voleka vua, kei ira na dauvena, ni sa lomani koya vakalevu na Turaga. A ra sa reki vata kaya. Ia e na ikawalu ni siga era sa lako mai me ra ciliva na gone. A ra sa vakayacani koya ko Sakaraia, me rau veiyacani kei tamana. Ia sa kaya na tinana, Me kakua, sa yacana ga ko Joni. A ra sa kaya vua, Sa sega na wekamu sa vakayacani e na yaca oqo. A ra sa vakatabataba vei tamana, se cava e vinakata ko koya me yacana. A sa vaka koya me dua na papa ni volavola, a sa vola, A yacana ko Joni. A ra sa kurabui kece ga. A sa sereki sara na gusuna kei na yamena, a sa vosa ko koya ka vakarokorokotaka na Kalou. A ra sa rere kece ga era tiko vakavolivoliti ira. A sa tukuni yani na vosa kece ga oqo ki na colo taucoko vaka-Jutia. A ra sa tugana e lomadra ko ira kece era rogoca. A ra sa kaya, E na vakabeka evei na ivalavala ni gone oqo? A sa tiko vata kaya na liga ni Turaga. A sa vakasinaiti e na Yalo Tabu ko Sakaraia na tamana, a sa parofisai mai ka kaya, Me vakarokorokotaki na Turaga na Kalou nei Isireli, ni sa lako mai vei ira na nona tamata ka vakabulai ira. A sa vakatubura vei keda e dua na veivakabulai sa vaka na kaukamea, e na mataqali i Tevita na nona tamata. Me vaka na ka sa tukuna ko koya e na gusudra na nona parofita tabu, mai na ivakatekivu kei vuravura. Na veivakabulai mai na noda meca, mai na ligadra kece tale ga era sa cati keda. Me vakayacora na yalololoma vei ira na noda qase. Me nanuma tale ga na nona veiyalayalati tabu, na bubului sa bubului kina ko koya vei Eparaama na tamada. Me solia mai vei keda me da vakabulai mai na ligadra na noda meca, ka qaravi koya ka sega ni rere. E na yalo savasava kei na caka dodonu e matana, e na veisiga kece ga ni noda bula. Ia ko iko na gone, Ko na vakatokai na parofita i koya sa cecere sara, ni ko na liu vua na Turaga me caramaka na nona sala. Me vakatakila vei ira na nona tamata na ka me ra bula kina, ni sa bokoci na nodra ivalavala ca. Ena vuku ni nona loloma levu na noda Kalou, sa kida mai kina vei keda na rarama mai cake, me vakararamataki ira era sa tiko ena butobuto kei na yaloyalo ni mate, ka me tubera na yavada ki na sala ni veivinakati. A sa tubu cake na gone, a sa yalomatua sara. A sa tiko e loma ni veikau me yaco mada na nona siga me vakaraitaki kina vei ira na Isireli. Wase 2. Ena gauna koya sa tukuni yani na lewa i Sisa Akusito me volai na lewe ni vanua taucoko. A sa vakaoti mada na ivola oqo ni sa kovana mai Siria ko Kirinio. A ra sa dui lako kece ga na tamata me ra volai, ko ira yadua ki na nona koro. Sa lako cake tale ga ko Josefa e Kalili, mai na koro ko Nasareci, ki Jutia, ki na koro i Tevita, a yacana ko Peceliema. Ni sa mataqali vata kei Tevita, ka sa tubu mai vua, me volai kei Meri, ko koya sa musu vua me watina, a sa bukete tiko. Ia ni rau sa tiko mai kea, sa yaco na nona siga me vakasucu kina. A sa vakasucuma na nona ulumatua na gone tagane. A sa viviraka vua na isulu ni gone, ka vakadavora ena nodra tikina na manumanu, ni sa sega na tiki ni bure me nodratou. A sa so na ivakatawa ni sipi ena vanua koya, era sa tiko mai na vanua veico. A ra veivuke me vakatawa na sipi ena bogi. Raica, sa dua na agilosi ni Turaga sa rairai vei ira. A sa cila vakavolivoliti ira na iukuuku ni Turaga, a ra sa rere vakalevu. A sa kaya vei ira na agilose, Dou kakua ni rere. Raica, au sa kauta mai vei kemudou e dua na itukutuku vinaka mo dou reki vakalevu kina, kei ira kece ga na tamata. Ni sa sucu vei kemudou ena siga oqo, ena koro i Tevita na iVakabula, ko koya na Karisito na Turaga. Ia oqo na kena ivakatakilakila vei kemudou. Dou na kunea na gone sa viviraki vua na isulu ni gone, a sa davo ena nodra tikina na manumanu. A ra sa lewe vuqa na kai lomalagi, era sa tiko vakasauri vata kaya na agilose. A ra sa vakavinavinaka vua na Kalou, ka kaya, Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. A sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ira na tamata. Ia ni sa lako tani vei ira na agilose ki lomalagi, era sa kaya vakai ira na ivakatawa ni sipi, Me datou mai lako ki Peceliema, me raica na ka oqo sa qai yaco, o koya sa vakatakila mai vei kedatou na Turaga. A ra sa lako vakatotolo yani, a ra sa kunei Meri kei Josefa, kei na gone sa davo ena nodra tikina na manumanu. Ia ni ra sa raica, era sa tukuna yani na vosa sa tukuni vei ira ena vuku ni gone oqo. A ra sa kurabui kece ga era sa rogoca na veika sa tukuna vei ira ko ira na ivakatawa ni sipi. A sa taura na vosa kece ga oqo ko Meri, ka sa vakananuma kina e lomana. Ia ko ira na ivakatawa ni sipi era sa lesu tale, a ra sa vakavinavinakataka ka doka na Kalou ena vuku ni ka kece ga era sa rogoca ka raica, me vaka sa tukuni oti vei ira. Ni sa oti na bogi walu, me qai cilivi kina na gone, sa vakatokai na yacana ko Jisu, me vaka ka vakatoka na agilose ni se bera ni kunekunetaki. Ia ni sa oti na veisiga ni vakasavasavataki tinana, me vaka na vunau i Mosese, e rau sa kauti koya ki Jerusalemi me vakacabora ki na Turaga, me vaka sa volai ena vunau ni Turaga, Na gone tagane kece ga sa ulumatua ena vakatokai me tabu me nei Jiova. Me rau vakacabora tale ga na isoro me vaka na ka ka kaya na vunau ni Turaga, me rua na soqe, se rua na luve ni ruve. Ka raica, sa dua na tamata mai Jerusalemi, ko Simioni na yacana. A sa yalododonu ka dau lotu na tamata oqo. A sa waraka na nodra vakacegui na Isireli. A sa tiko vei koya na Yalo Tabu. A sa vakatakila oti vua na Yalo Tabu ni na sega mada ni mate ena kunea e liu na Karisito ni Turaga. A sa vakavuna na Yalo Tabu na nona lako ki na vale ni soro. Ia ni rau sa kauta mai na gone ko Jisu ko irau na nona qase, me caka vua me vaka na ivalavala ni vunau, sa qai keveta cake ko koya, ka vakavinavinakataka na Kalou, ka kaya, Kemuni na Turaga, ko ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu, me vaka na nomuni vosa. Ni sa qai raica na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Io, Ko koya ko ni sa vakarautaka e na matadra na tamata kece ga. A rarama me vakararamataki ira na veimatanitu tani, me nodra iukuuku tale ga na nomuni tamata na Isireli. A rau sa kurabui ko Josefa kei na tinana e na vuku ni veika sa tukuni e na vukuna. A sa vosa vakalougatataki rau ko Simioni, a sa kaya vei Meri na tinana, Raica, ko koya oqo sa viri toka me bale sobu kina, se tu cake kina e lewe vuqa vei ira na Isireli, ka me ivakatakilakila e na vosa vakacacataki, me vakarairaitaki kina na nanuma ni yalodra era lewe vuqa. Ia, e na laubasikataka na yalomu tale ga na iseleiwau. A sa dua na parofita yalewa ko Ana, na luve i Fanueli, e na mataqali i Aseri. Sa vuqa sara na nona yabaki, sa gone yalewa ni sa vakawati. A rau sa bula vata kei na watina ka yabaki vitu, sa qai yada, ka 84 na kena yabaki. A sa sega ni lako tani e na valenisoro, a sa dau lotu ka lolo ka masu e na siga kei na bogi. A sa lako mai ko koya e na tiki ni siga ko ya, a sa vakavinavinakataka tale ga na Turaga. A sa vosataki koya vei ira kece ga era tiko mai Jerusalemi, era waraka na iVakabula. Ia ni rau sa cakava oti na ka kece ga me vaka na vunau ni Turaga, eratou sa lesu tale ki Kalili, ki na nodratou koro ko Nasareci. A sa tubu cake na gone, a sa yalomatua mai, sa sinai e na vuku, a sa tu vei koya na loloma ni Kalou. A rau sa lako na nona qase e na veiyabaki ki Jerusalemi ki na kanavata ni Lako Sivia. Ia ni sa qai 12 na nona yabaki, eratou sa lako ki Jerusalemi, me vaka na kena ivalavala ni kanavata. Ia ni ratou sa vakaotia na veisiga, rau sa lesu tale, sa tiko ga na gone ko Jisu mai Jerusalemi. A rau sa sega ni kila ko Josefa kei tinana. A rau sa nanuma sa tiko ko koya kei ira sa lako tu. A rau sa lako ga e na dua na siga ka bogi. A rau sa qai vakasaqarai koya vei ira na kai nodra, kei ira era veikilai kei rau. Ia ni rau sa sega ni kunea, erau sa lesu tale ki Jerusalemi, ka vakasaqarai koya tiko. Sa oti e tolu na bogi, erau sa qai kunei koya e na valenisoro, ni sa tiko e na kedra maliwa na ivakavuvuli, ka rogoci ira tiko, ka taro tale ga vei ira. A ra sa kurabui ko ira kece era sa rogoca e na nona vuku kei na nona vosa. Ia ni rau sa raica, erau sa kurabui. A sa kaya vua ko tinana, Na luvequ, ko sa ivalavala vakaoqo vei keirau e na vuku ni cava? Raica, keirau kei tamamu keirau sa vakasaqarai iko, ka sa rarawa tiko. A sa kaya vei rau ko koya, E na cava drau sa vakasaqarai au? Drau sa sega beka ni kila ni sa kilikili kei au meu tiko e na vale ni tamaqu? A rau sa sega ni kila na ibalebale ni vosa sa kaya vei rau ko koya. A sa lako sobu vata kei rau ko koya, a sa yaco i Nasareci, a sa talairawarawa vei rau. A sa maroroya ko tinana na vosa kece ga oqo e lomana. A sa tubu cake ko Jisu e na vuku kei na yagona tale ga. A sa vinakati koya vakalevu cake tiko ga na Kalou kei ira tale ga na tamata. Wase 3. Ia e na ika15 ni yabaki sa tui kina ko Tiperiu Sisa, ka sa kovana mai Jutia ko Ponitio Pailato, a sa turaga mai Kalili ko Eroti, a sa turaga mai Ituria kei na vanua ko Tirakoniti ko Filipi na tacina, a sa turaga mai Apilini ko Lisania. Ni sa bete levu ko Anasa kei Kaiafa, sa qai yaco na vosa ni Kalou vei Joni na luve i Sakaraia e loma ni vanua. A sa lako mai ko koya ki na veiyasana kece ga sa voleka ki na Joritani. A sa vunautaka na nodra papitaiso era veivutuni me bokoci na ivalavala ca, me vaka sa volai e na ivola ni vosa i Aisea na parofita, ni sa kaya, Na domo ni dua sa kacikaci e loma ni vanua. Dou caramaka na sala i Jiova, cakava me dodonu na nona salatu. Ena vakacereceretaki na buca kece ga, ka na vakalolovirataki na ulunivanua kei na vanua cecere kece ga, ka na vakadodonutaki na ka sa veve, ka na vakalogaloga vinakataki na sala sa sukusukura. Ena raica tale ga na vu ni bula mai vua na Kalou na tamata kece ga. Sa qai kaya ko koya vei ira na lewe vuqa era sa lako mai me papitaisotaki ira ko koya, Oi kemudou na kawa ni gata, ko cei sa vakasalataki kemudou mo dou dro tani mai na cudru sa bera mai? O koya mo dou qai vuataka na vua e kilikili kei na veivutuni. Ia dou kakua ni kaya ena lomamudou, A tamai keimami ko Eparaama. Niu sa kaya vei kemudou, sa rawarawa vua na Kalou me vakatubura na veivatu oqo me ra luve i Eparaama. Ia na matau sa no edaidai e na vunikau, ka sa talevi kina na kau kece ga sa sega ni vuataka na vua vinaka, a sa biu ki na bukawaqa. A ra sa tarogi koya ko ira na lewe vuqa, ka kaya, A cava me keimami cakava? A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, Ko koya sa rua na nona icurucuru, me solia vua sa sega na nona. Me kitaka vaka tale ga kina ko koya sa tu vua na kakana. Sa qai lako tale ga mai ko ira eso na daukumuna na ivakacavacava me ra papitaisotaki. A ra sa taroga, Vakavuvuli, a cava me keimami cakava? A sa kaya vei ira ko koya, Dou kakua ni taura e levu cake e na ka sa lesi vei kemudou. O ira tale ga na sotia era sa mai tarogi koya ka kaya, A cava me keimami cakava? A sa kaya vei ira ko koya, Dou kakua ni vakacacana e dua, se beitaka vakailasu. Dou lomavinaka tale ga e na kemudou ivoli. Ia ni sa wawa ko ira na tamata, a sa vakananumi Joni e na lomadra ko ira kece ga na tamata, se na Karisito ko koya se segai. Sa vosa ko Joni ka kaya vei ira kece ga, E dina, ka'u sa papitaisotaki kemudou e na wai. A sa lako mai ko koya sa levu cake vei keirau, ia na wa ni nona ivava ka'u sa sega ni yaga me'u sereka. E na papitaisotaki kemudou ko koya e na Yalo Tabu kei na bukawaqa. Ia sa taura e ligana na nona isivi ni sila, ka na vakasavasavataka sara ko koya na sila ni nona rara, ka binia vata na sila ki na nona lololo, ka na vakama ko koya na qana e na bukawaqa e sega ni bokoci rawa. A sa vuqa tale na ka sa vunautaka ko koya vei ira na tamata e na nona vunau. Ia ko Eroti na turaga, ni sa vunauci koya ko koya e na vuku i Erotiasa na wati Filipi na tacina, kei na vuku ni ka ca kece ga sa kitaka ko Eroti, sa qai vakaikuritaka me levu cake, ni sa sogolati Joni e na vale ni veivesu. Ia ni ra sa papitaisotaki tiko na tamata kece, sa papitaisotaki tale ga ko Jisu. Ka ni sa masu tiko, sa wase rua ko lomalagi. A sa lako sobu mai vua vakayago na Yalo Tabu, me vaka na ruve. A sa rogo e dua na domo mai lomalagi, sa vaka, O iko na noqu gone ni toko, au sa dau vinakati iko vakalevu. A sa 30 na yabaki i Jisu, ko koya sa kainaki na luve i Josefa. Ni sa vakatekivu me vakavuvuli voli ko koya na luve i Ili, ko koya na luve i Macati, ko koya na luve i Livai, ko koya na luve i Meliki, ko koya na luve i Janai, ko koya na luve i Josefa, ko koya na luve i Mataceia, ko koya na luve i Emosi, ko koya na luve i Neumi, ko koya na luve i Esili, ko koya na luve i Nake, ko koya na luve i Maaci, ko koya na luve i Mataceia, ko koya na luve i Semei, ko koya na luve i Josefa, ko koya na luve i Juta, ko koya na luve i Joana, ko koya na luve i Risa, ko koya na luve i Serupepeli, ko koya na luve i Salcieli, ko koya na luve i Niri, ko koya na luve i Meliki, ko koya na luve i Ati, ko koya na luve i Kosami, ko koya na luve i Elimotami, ko koya na luve i Eri, ko koya na luve i Jose, ko koya na luve i Eliesa, ko koya na luve i Jorima, ko koya na luve i Macati, ko koya na luve i Livai, ko koya na luve i Simioni, ko koya na luve i Jutasa, ko koya na luve i Josefa, ko koya na luve i Jonani, ko koya na luve i Elaiakimi, ko koya na luve i Melea, ko koya na luve i Menani, ko koya na luve i Mataca, ko koya na luve i Necani, ko koya na luve i Tevita, ko koya na luve i Jese, ko koya na luve i Opeti, ko koya na luve i Poasi, ko koya na luve i Salimoni, ko koya na luve i Nasoni, ko koya na luve i Aminetapi, ko koya na luve i Erami, ko koya na luve i Esiromi, ko koya na luve i Feresi, ko koya na luve i Juta, ko koya na luve i Jekope, ko koya na luve i Aisake, ko koya na luve i Eparaama, ko koya na luve i Tera, ko koya na luve i Neori, ko koya na luve i Seruke, ko koya na luve i Rekau, ko koya na luve i Peleki, ko koya na luve i Eperi, ko koya na luve i Sela, koya na luve i Keinana, ko koya na luve i Afakisati, ko koya na luve i Semi, ko koya na luve i Noa, ko koya na luve i Lemeki, ko koya na luve i Metusela, ko koya na luve i Inoki, ko koya na luve i Jereti, ko koya na luve i Maleli, ko koya na luve i Keinana, ko koya na luve i Inosi, ko koya na luve i Seci, ko koya na luve i Atama, ko koya na luve ni Kalou. Wase 4. Ia ni sa sinai ko Jisu e na Yalo Tabu, sa lesu tale mai na Joritani, a sa kauti koya na Yalo Tabu ki na loma ni veikau. A sa dau veretaki koya na tevoro ka bogi 40. A sa sega na ka e kania ko koya e na veisiga ko ya. Ia ni sa oti sa qai via kana. A sa kaya na tevoro vei koya, Kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo kaya mada me vuki na vatu oqo me ibuli madrai. A sa vosa vua ko Jisu ka kaya, Sa volai, e na sega ni bula na tamata e na madrai duadua ga, sa bula ga e na vosa kece ga ni Kalou. A sa tuberi koya na tevoro ki na dua na ulunivanua cecere. A sa vakaraitaka vei koya vakasauri sara na veimatanitu kece ga e vuravura. Sa qai kaya na tevoro ki vei koya, A lewa ni ka kece ga oqori kau na solia vei iko, kei na kedra iukuuku tale ga, ni sa soli vei au. Ia kau na solia vei koya yadua kau sa via solia kina. Ia kevaka ko na vakarokoroko vei au, e na nomu kece ga. A sa vosa vua ko Jisu ka kaya, Mo lako ki dakuqu, Setani, ni sa volai, Mo vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. A sa kauti koya ki Jerusalemi, ka vakatikora e na taba ni vale ni soro. A sa kaya vua, Kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo riko sobu eke. Ni sa volai, E na vakaroti ira na nona agilosi ko koya e na vukumu, me ra maroroi iko. Era na keveti iko e na ligadra, ni dua na siga sa tavutu kina na yavamu e na vatu. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, Sa kainaki, Mo kakua ni vakatovolea vakaca na nomu Kalou ko Jiova. Ia ni sa vakaotia kece ga na dauvere na tevoro, sa lako tani vua ka yacova e dua na gauna. A sa lesu tale ko Jisu e na kaukauwa ni Yalo Tabu ki Kalili. A sa kuruvaki na kena irogorogo ki na vanua taucoko sa vakavolivolita. A sa vakatavuvuli tiko e na nodra veivale ni lotu, a ra sa dokai koya ko ira kece ga. A sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala, sa curu ki na vale ni lotu e na siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wilivola. A sa soli vua na ivola nei Aisea na parofita. Ia ni sa tevuka na ivola, sa kunea na tikina sa volai kina, Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira era sa dravudravua, meu vunautaka na sereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira era sa mataboko, meu vakalalagataki ira era sa mavoa, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. A sa veviga na ivola, a sa solia tale vua na italatala, a sa tiko sobu. A sa vakaraici koya matua na matadra kece ga era tiko e na vale ni lotu. Sa qai kaya vei ira ko koya, E na siga oqo sa vakayacori e na daligamudou na iVola Tabu oqo. A ra sa vakadinadina vua ko ira kece ga, a ra sa kurabui e na vuku ni vosa vinaka sa lako mai na gusuna. A ra sa kaya, Sa sega li ni luve i Josefa ko koya oqo? A sa kaya vei ira ko koya, E dina ga dou na vosataka vei au na ibole oqo, Vuniwai, mo vakabulai iko mada. A ka kece ga keimami sa rogoca sa caka mai Kapeneumi, kitaka tale ga e na nomu vanua oqo. Sa kaya tale ga ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa sega e dua na parofita sa vinakati e na nona vanua. Ia kau sa vosa dina vei kemudou, era lewe vuqa na yada e Isireli e na gauna i Ilaija, ni sa sogo tu ko lomalagi ka yabaki tolu ka mani vula ono, ni sa dausiga vakalevu na vanua taucoko. A sa sega ni talai ko Ilaija vua e dua vei ira, vua ga e dua na yada mai Sarepita, e na yasayasa vakaSaitoni. A sa lewe vuqa tale ga na vukavuka e Isireli e na gauna i Ilaisa na parofita. A sa sega e dua vei ira sa vakasavasavataki, ko Neamani ga na kai Siria. Ia ko ira kece ga e na vale ni lotu, ni ra sa rogoca na ka oqo, era sa cudru vakalevu sara. A ra sa tu cake, ka biligi koya ki na ibili ni koro. A ra sa kauta ki na bati ni ulunivanua sa tara tu kina na nodra koro, me ra biliga mai na barenisavu. A sa lako ko koya ena kedra maliwa, ka lako tani yani. A sa lako sobu ki Kapenaumi, a koro mai Kalili. A sa vakatavuvuli ena veisiga ni vakacecegu. A ra sa kurabui sara ena nona ivakavuvuli, ni sa vosa ko koya ena kaukauwa vakai koya. A sa tiko ena valenilotu e dua na tamata, ka curumi koya na yalo ni dua na tevoro velavela. A sa qoqolou ena domo levu, ka kaya, Ulei, a cava vei keda, i Jisu na kai Nasareci? O sa lako beka mai me rawai keitou? Au sa kilai iko, na nona le dua yalo savasava na Kalou. A sa vunauci koya ko Jisu ka kaya, Mo galu ga, ka lako tani mai vua. Ia ni sa bitabitalaki koya mada na tevoro ena kedra maliwa, sa qai lako tani mai vua, a sa sega ni vakamavoataka. A ra sa kurabui kece ga. A ra sa veivosaki vakai ira, ka kaya, A cava beka na vosa oqo, ni sa vosa vakaturaga ka vakamana ko koya vei ira na yalo velavela? A ra sa lako tani sara. A sa kuruvaki yani na kena irogorogo ki na veiyasana kece ga ni vanua sa vakavolivolita. A sa lako tani mai na valenilotu ko koya, ka curu ki na vale i Saimoni. A sa tauvi koya na tina ni wati Saimoni e dua na katakata levu, a ra sa masuti koya ena vukuna. A sa tu e tikina ko koya, ka vunauca na katakata, a sa takali vua. A sa tu cake sara ko koya, ka qaravi iratou. Ia ni sa dromu tiko na siga, ko ira kece ga sa tauvimate na nodra ena mate eso, era sa kauti ira ki vei koya. A sa tabaki ira yadua ko koya ena ligana, ka vakabulai ira. Ia era sa lewe vuqa sa lako tani mai vei ira eso na tevoro, ni ra sa qoqolou tiko, ka kaya, O iko na Karisito, na Luve ni Kalou. A sa vunauci ira ko koya, ka sega ni laiva me ra vosa, ni ra sa kila sa Karisito ko koya. Ia ni sa lako tani ko koya, ka lako ki na dua na yasana lala, a ra sa vakasaqarai koya ko ira na tamata. A ra sa lako mai vua, ka tarovi koya me kakua ni lako tani vei ira. A sa kaya vei ira ko koya, Sa dodonu meu lako meu tukuna na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou ena veikoro tani tale ga, ni sa ka oqo ka'u sa talai mai kina. A sa dauvunau ko koya ena veivale ni lotu mai Kalili. Wase 5. Ia ni sa drigiti koya ko ira na tamata me ra rogoca na vosa ni Kalou, sa tu ko koya ena bati ni drano mai Kenisareti. A sa raica e rua na waqa sa noka ena drano. Ia eratou sa lako tani kina na gonedau, a sa vue ena lawa. A sa vodoka e dua na waqa, a nei Saimoni, a sa kerea me toro yani vakalailai ki wai. A sa tiko sobu ko koya ena waqa, ka vakavulici ira na lewe vuqa. Ia ni sa tinia na nona vosa ko koya, sa kaya vei Saimoni, Sudra yani ki wai titobu, ka dau viritaka sobu na nomudou lawa me rawa mai eso. A sa vosa ko Saimoni, ka kaya vua, Na Turaga, keitou a ia tiko ena bogi ka sigavaka, ia keitou sa sega ni rawata e dua na ka. Ia ena vuku ni nomuni vosa, kau na viritaka sobu na lawa. Ia ni ratou sa kitaka vakakina, sa ka levu sara na ka eratou sa kovuta. A sa bote kina na nodratou lawa. Eratou sa yalovi iratou na nodratou itokani eratou sa tiko ena waqa kadua, me ratou mai vukei iratou. A ratou sa lako mai, a ratou sa vakasinaita ruarua na waqa, a rau sa voleka ni luvu. Ia ni sa raica ko Saimoni Pita sa cuva sobu ki na duru i Jisu, ka kaya, Mo ni lako tani vei au, na Turaga, ni'u sa tamata ca. Ni sa kurabui ko koya kei ira kece ga era sa tiko vata kaya, ena vuku ni qele ni ika era sa rawata. A sa vaka tale ga kina ko Jemesa kei Joni, ko i rau na luve i Sepete, eratou sa veitokani kei Saimoni. A sa kaya vei Saimoni ko Jisu, Kakua ni rere. Ena veisiga mai muri ko na rawai ira na tamata. Ia ni ratou sa kauta ruarua na waqa ki vanua, eratou sa biuta na ka kece ga, ka muri koya. Ia ni sa tiko ena dua na koro ko koya, raica, sa dua na tamata sa roboti koya na vukavuka. Ia ni sa raici Jisu, sa cuva vakatoboicu, ka masuta, ka kaya, Kemuni na Turaga, kevaka ko ni sa vinakata, ko ni sa vakasavasavataki au rawa. A sa dodoka na ligana ko koya, ka tarai koya, ka kaya, Au sa vinakata, mo savasava mai. A sa takali sara vua na vukavuka. A sa vakarota vua ko koya me kakua ni tukuna vua e dua. Ia mo laki vakaraitaki iko vua na bete, ka vakacabora na nomu ivakasavasavataki, me vaka na vosa i Mosese, me ivakadinadina vei ira. Ia na kena irogorogo sa kuruvaki vakalevu sara kina. A ra sa lewe vuqa sara era sa soqoni vata mai me ra vakarogoca, me ra vakabulai tale ga mai na nodra malumalumu. A sa lako tani yani ko koya ki veikau ka masu. Ia sa dua na siga, sa vakatavuvuli tiko ko koya, ka sa tiko voleka kina eso na Farisi kei na vunivunau, era sa lako mai na koro lalai kece ga mai Kalili, kei Jutia, mai Jerusalemi tale ga. A sa tu vua na kaukauwa ni Turaga me vakabulai ira. Ka raica, eso na tamata eratou sa kauta mai ena imocemoce e dua na tamata sa tauvi paralasi. A ratou sa vakatovolea me ratou kauta ki loma, me ratou vakadavora ena mata i koya. Ia ni ratou sa sega ni kauti koya rawa ki loma ena vukudra na lewe vuqa, eratou sa cabe cake ki dela ni vale, ka tukuca sobu ena macawa ni tibitibi ena imocemoce ki na kedra maliwa ena mata i Jisu. Ia ni sa raica na nodratou vakabauta ko koya, sa kaya vua, Ko iko, sa bokoci na nomu ivalavala ca. A ra sa vakatekivu ko ira na vunivola kei ira na Farisi me ra veinanuyaka, ka kaya, Ko cei oqo sa vosa vakacacataka na Kalou? Ko cei tale sa bokoca rawa na ivalavala ca, na Kalou duadua ga? Ia ni sa kila ko Jisu na nodra veinanuyaka, sa vosa ka kaya vei ira, A cava dou sa veinanuyaka ena lomamudou? A cava vei rau e rawarawa cake, me kaya, Sa bokoci na nomu ivalavala ca, se me kaya, Mo tu cake ka lako voli? Ia mo dou kila kina ni sa rawata na Luve ni tamata e vuravura me bokoca na ivalavala ca. Sa qai kaya ko koya vua sa tauvi paralasi, Au sa kaya vei iko, mo tu cake, ka kauta na nomu imocemoce, ka lako ki na nomu vale. A sa tu cake sara ko koya e matadra, a sa kauta na ka sa davo kina, ka lako ki na nona vale, ka vakarokorokotaka na Kalou. A ra sa kurabui kece ga, a ra sa vakarokorokotaka na Kalou. A sa kani ira na rere, ka kaya, Eda sa kunea edaidai na veika e veivakurabuitaki sara. Sa oti na veika oqo sa lako yani ko koya, a sa raica e dua sa kumuna na ivakacavacava, ko Livai na yacana, sa tiko ena vale ni vakacavacava. A sa kaya vua, Muri au. A sa biuta na ka kece ga ko koya ka cavutu, ka muri koya. A sa cakava vua e dua na magiti levu ko Livai ena nona vale. A ra sa lewe vuqa na kumuna na ivakacavacava kei ira tale eso era sa tiko vata kei ira me ra kana. Ia ko ira na nodra vunivola kei ira na Farisi era sa vosa vakatani vei ira na nona tisaipeli, ka kaya, A cava dou sa kana vata ka gunu vata kina kei ira sa kumuna na ivakacavacava kei ira na tamata ivalavala ca? A sa vosa ko Jisu, ka kaya vei ira, Sa sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka, vei ira ga era sa tauvimate. Au sa sega ni lako mai meu kacivi ira na yalododonu me ra veivutuni, ko ira ga na ivalavala ca. A ra sa kaya vua, A cava sa lolo vakavuqa tiko kina ka dau masu ko ira na tisaipeli i Joni, kei na nodra tisaipeli tale ga na Farisi, ia na nomuni era sa kana ka gunu? A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa lewai ira rawa li na weka ni tagane sa qai vakawati me lolo, ni sa tiko vata kei ira na tagane sa qai vakawati? Ia ena yaco mai na siga ena kau tani kina vei ira na tagane sa qai vakawati, era na qai lolo ena gauna koya. A sa vosataka tale ga vei ira e dua na vosa vakatautauvata. Sa sega na tamata sa cula vata na tiki ni sulu vou ki na isulu madra. De sa dresuka na tikina vou, a sa sega ni veikabe vata na tikina vou sa cula kaya na isulu madra. A sa sega na tamata sa vakataloca na waini vou ki na tavaya kuli ni manumanu madra. De sa vakacabotitaka na tavaya na waini vou, a sa dave yani, ka sa ca tale ga na tavaya. Ia ka vinaka me vakataloci na waini vou ki na tavaya vou, a sa maroroi ruarua kina. Sa sega tale ga na tamata, ni sa gunuva oti na waini makawa, me qai vinakata na waini vou, ni sa kaya, E vinaka vei rau na ka makawa. Wase 6. Ia ena dua na siga ni vakacecegu, sa lako ko koya e loma ni veiwere ni sila. A ra sa doloka na veisola ni sila na nona tisaipeli, a ra sa qilia ena ligadra ka kania. Ia ka so vei ira na Farisi sa kaya vei ira, A cava dou sa kitaka kina na ka e sega ni tara me caka ena siga ni vakacecegu? A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, Dou sa sega beka ni wilika na ka oqo, na ka sa kitaka ko Tevita, ni sa via kana, ko koya kei ira sa tiko vata kaya, ni sa curu ko koya ki na vale ni Kalou, ka taura ka kania na madrai dauraici, ka solia tale ga vei ira era sa tiko vata kaya. Koya sa sega ni tara me ra kania tani, sa tara duadua ga vei ira na bete? A sa kaya vei ira ko koya, Sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. Ia e na dua tani tale na siga ni vakacecegu, sa curu ko koya ki na valenilotu, ka vakatavuvuli. A sa tiko kina e dua na tamata sa malai na ligana imatau. A ra sa vakaraici koya ko ira na vunivola kei ira na Farisi, sa na ia na veivakabulai e na siga ni vakacecegu se segai, me ra kunea na ka me beitaki koya kina. Ia ka sa kila na nodra nanuma ko koya, ka kaya vua na tamata sa malai na ligana, Tu cake, ka wavu tu e na kedra maliwa. A sa tu cake ko koya, ka wavu tu. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Au na tarogi kemudou e na dua na ka. Sa tara beka me caka na ka vinaka e na siga ni vakacecegu, se na ka ca, me ia na veivakabulai, se na veivakamatei? Ia ni sa rai vakavolivolita vei ira kece ga ko koya, sa kaya vua na tamata, Dodoka mai na ligamu. A sa kitaka vakakina. A sa vakabulai na ligana, a sa vaka na ligana kadua. A ra sa cudru vakalevu sara, a ra sa veivosaki vakai ira se cava me ra kitaka vei Jisu. Ia e na gauna ko ya, sa lako ko koya ki na ulunivanua me masu. A sa masu tiko vua na Kalou e na bogi ka sigavaka. Ia ni sa siga mai, sa kacivi ira na nona tisaipeli, ka sa digitaki ira e lewe 12 mai vei ira. A sa vakatokai ira me iapositolo. O Saimoni, ko koya sa vakayacana tale ga ko koya me Pita, kei Adriu na tacina, ko Jemesa kei Joni, ko Filipi kei Pacolomiu, ko Maciu kei Tomasi, ko Jemesa na luve i Alifio, kei Saimoni sa vakatokai na gumatua, ko Jutasa na taci Jemesa, kei Jutasa Isikarioti, ko koya sa solia yani. A sa lako sobu vata kei ira ko koya, ka tu e na buca. Ka ra sa lewe vuqa sara na nona tisaipeli, kei na tamata era lewe vuqa sara mai Jutia taucoko kei Jerusalemi, kei na baravi kei Taia kei Saitoni, era sa lako mai me ra rogoci koya, ka me ra vakabulai tale ga mai na nodra mate. Kei ira tale ga sa vakacacani ira na yalo velavela eso, a ra sa vakabulai. A ra sa vakatovolea kece ga na lewe vuqa me ra tarai koya, ni sa taka mai vei koya na kaukauwa mana, ka vakabulai ira kece ga. A sa tacake vei ira na nona tisaipeli, ka kaya, Dou sa kalougata na dravudravua, ni sa nomudou na matanitu ni Kalou. Dou sa kalougata ko i kemudou sa via kana edaidai, ni dou na vakamamautaki. Dou sa kalougata ko i kemudou sa tagi edaidai, ni dou na dredre. Dou sa kalougata ni sa cati kemudou ko ira na tamata, ni ra sa vakatatabui kemudou, ka vakasewasewani kemudou, ka vakarogorogocataka na yacamudou e na vukuna na Luve ni tamata. Dou reki e na siga ko ya, ka rika e na marau. Raica, sa levu na kena isau vei kemudou mai lomalagi. Era kitaka vakakina ko ira na nodra qase vei ira na parofita. Ia dou na ca ko i kemudou sa vutuniyau, ni dou sa qai rawata na nomudou vakacegu. Dou na ca ko i kemudou sa mamau, ni dou na viakana. Dou na ca ko i kemudou sa dredre edaidai, ni dou na rarawa ka tagi. Dou na ca ni sa vosa vakavinakataki kemudou na tamata kece ga, ni ra sa kitaka vakakina ko ira na nodra qase vei ira na parofita vakailasu. Ia kau sa kaya vei kemudou sa rogoca, lomani ira na nomudou meca, caka vinaka vei ira sa cati kemudou. Vosa vinaka vei ira sa rukaki kemudou, ka masulaki ira sa vakalialiai kemudou. Kevaka e dua sa sabica na balumu e dua, mo lea tale ga vua na ikadua. Ka mo kakua ni bureitaka na nomu icurucuru vei koya sa kauta tani na nomu kote. Ia mo solia vei ira kece ga sa mai kerekere vei iko, ka mo kakua ni taroga tale na nomu iyau vei koya sa kauta tani. Ia me vaka dou sa vinakata me ra kitaka vei kemudou na tamata, dou kitaka vaka tale ga kina vei ira. Ia kevaka dou lomani ira sa lomani kemudou, ko cei me vakavinavinaka vei kemudou? Ia ko ira na tamata ivalavala ca, era sa lomani ira sa mai loloma vei ira. Ia kevaka dou sa caka vinaka vei ira ga sa caka vinaka vei kemudou, ko cei me vakavinavinaka vei kemudou? Ni sa cakacaka vakakina ko ira na tamata ivalavala ca. Ia kevaka dou sa solia me tauri mada vei ira ga dou sa vakanuinui me rawata tale mai kina, ko cei me vakavinavinaka vei kemudou? Ni sa solia ko ira tale ga na tamata ca vei ira na tamata ca, me ra rawata tale ga na ka e tautauvata. Ia mo dou lomani ira na nomudou meca, ka caka vinaka, ka solia me tauri mada ni dou sa sega ni nuitaka mo dou rawata tale e dua na ka. Ena levu kina na kena isau vei kemudou. Ia dou na qai luve i koya sa cecere sara. Ni sa lomasoli ko koya vei ira era sa sega ni vakavinavinaka ka sa tamata ca. O koya mo dou qai yalololoma, me vaka sa yalololoma na Tamamudou. Ia dou kakua ni dau lelewa, dou na qai sega ni lewai. Dou kakua ni dau veibeitaki, dou na qai sega ni beitaki. Dou kakua ni dau cudruva na tamata, dou na qai sega ni cudruvi. Mo dou dau soli, ka na soli vei kemudou na ivakarau vinaka, ka tabaki sobu, ka kureitaki vata, ka vuabale, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Ia na ivakarau dou sa vakarautaka, ena vakarautaki tale vei kemudou. A sa tarogi ira ko koya ena dua na vosa vakatautauvata. E rawata beka na mataboko me tubera na mataboko? E rau na sega beka ni lutu ruarua ki na keli? Sa sega na tisaipeli me uasivi vua na nona ivakavuvuli. Ia ko koya yadua ni sa yaco me vinaka sara, e rau na qai tautauvata kei na nona ivakavuvuli. Ia ka vakaevei ni ko sa raica na malamala ena mata ni wekamu, ka ko sa sega ni nanuma na kau sa tu e matamu? Se ko na kaya vakacava vua na wekamu, Na wekaqu, laiva meu lauta tani mada na malamala sa tu e matamu? Ia ko sa sega ni kunea na kau sa tu e matamu? A dauveivakaisini, mo cavuta mada e liu na kau mai na matamu, ia ko na qai raica vinaka mo lauta na malamala sa tu ena mata ni wekamu. Ni sa sega na kau vinaka me vuataka na vua ca, se na kau ca me vuataka na vua vinaka. Ni sa kilai na kau kece ga ena vuana. Sa sega ni veti na lolo mai na wa vakavotona, se veti na vua ni vaini mai na wa gadrogadro. A tamata vinaka sa kauta mai na ka vinaka mai na lololo vinaka ni lomana, kei na tamata ca sa kauta mai na ka ca mai na lololo ca ni lomana. Ni sa vosataka na gusuna na ka sa oso vakalevu kina na lomana. Ia ka vakaevei ni dou sa vakatokai au me Turaga, Turaga, ka sega ni cakava na ka ka'u sa kaya? O koya yadua sa lako mai vei au, ka rogoca na noqu vosa, ka cakava, au na vakatakila vei kemudou na tamata e rau sa tautauvata kaya. E rau sa tautauvata kei na tamata sa tara e dua na vale, a sa keli vakatitobu, ka tauyavutaka ena dela ni vatu. Ia ni sa yaco na waluvu, sa coka vakaukauwa na vale koya na dobui, a sa sega ni yavalata rawa, ni sa tauyavutaki ena dela ni vatu. Ia ko koya sa rogoca ka sega ni cakava, e rau sa tautauvata kei na tamata sa tara e dua na vale ena dela ni soso, ka sega na kena yavu. A sa coka vakaukauwa na dobui, a sa bale sara kina. Ia na ka levu na kena rusa na vale koya. Wase 7. Ia ni sa vakaotia na nona vosa kece ga ni ra sa rogoca tiko na lewe vuqa, sa qai curu ko koya ki Kapenaumi. Ia sa dua na turaga ni valu, sa tauvimate e dua na nona tamata. Sa dau lomana ko koya, a sa voleka ni ciba. Ia ni sa rogoca na itukutuku kei Jisu, sa tala vua eso na qase ni Jutia, me vakamasuti koya me lako mai ka vakabula na nona tamata. Ia ni ra sa tadu vei Jisu, era sa vakamasuti koya vakalevu, ka kaya, Sa yaga ko koya mo ni kitaka kina na ka oqo, ni sa lomana na noda matanitu. A sa tara ko koya na neimami valenilotu. Sa qai lako vata kei ira ko Jisu. Ia ni sa voleka ki vale ko koya, sa tala eso na wekana na turaga ni valu, me ra kaya vua, Kemuni na Turaga, kakua ni vakaceguacataki kemuni, ni'u sa sega ni yaga mo ni curu ki na noqu vale. Ka'u sa sega tale ga ni nanumi au me'u yaga me'u lako vei kemuni. Ia mo ni cavuta na vosa, ena bula kina na noqu tamata. Ni'u sa turaga lailai ko i au, ka'u sa lewa na sotia eso. Ka'u sa kaya vua oqo, Mo lako yani, a sa lako yani. Vei koya e dua tani, Mo lako mai, a sa lako mai. Ka vei koya na noqu tamata, Mo kitaka oqo, a sa kitaka. Ia ni sa rogoca na veika oqo ko Jisu, sa kurabuitaki koya. A sa vuki vei ira na lewe vuqa sa muri koya, ka kaya, Au sa kaya vei kemudou, au sa sega ni kunea vei ira na Isireli e dua na vakabauta levu vakaoqo. Ia ni sa lesu tale ki vale ko ira era sa talai, era sa kunea na tamata ka tauvimate ni sa qai bula vinaka. Ena sa bogibogi, sa lako ko koya ki na dua na koro na yacana ko Neini. A ra sa lewe vuqa na nona tisaipeli era sa lako vata kaya, kei ira tale ga na lewe vuqa sara. Ia ni sa toro voleka ki na matamata ni koro, raica, sa dua na mate sa colati ki na ibili, a luve i tinana e dua bau ga, a sa yada ko koya. A ra sa lewe vuqa sara na lewe ni koro era lako vata kaya. Ia ni sa raici koya na Turaga, sa lomana, ka kaya vua, Kakua ni tagi. A sa lako ko koya, ka tara na tavata. A ra sa tu vakadua ko ira sa colata. A sa kaya ko koya, Ko iko na cauravou, au sa kaya vei iko, tu cake. A sa duri cake na mate, ka vakatekivu me vosa. A sa solia ko koya vei tinana. A ra sa rere ko ira kece ga, ka ra vakarokorokotaka na Kalou, ka kaya, Sa qai tubu cake vei keda e dua na parofita levu. A sa lako mai na Kalou ki vei ira na nona tamata. Ia na kena irogorogo oqo sa kuruseti Jutia taucoko, kei na yasana kece ga sa vakavolivolita. A sa vakatakila vei Joni na ka kece ga oqo ko ira na nona tisaipeli. A sa kacivi rau e lewe rua na nona tisaipeli ko Joni, ka talai rau vei Jisu, me kaya, Ko i kemuni beka ko koya e lako mai, se da waraka e dua tani? Ia ni rau sa yaco vua, rau sa kaya, Sa talai keirau mai vei kemuni ko Joni na dauveipapitaiso, me kaya, Ko i kemuni beka ko koya e lako mai, se da waraka e dua tani? Ia ena tiki ni siga koya, era sa lewe vuqa sa vakabula ko koya mai na mate kei na rarawa, ka mai vei ira na yalo ca. A ra sa lewe vuqa era sa mataboko, sa lewa ko koya me ra rai rawa. Sa qai vosa ko Jisu, ka kaya vei rau, Drau lako, ka tukuna vei Joni na veika drau sa raica ka rogoca. Ni ra sa rai na mataboko, sa lako na lokiloki, sa vakasavasavataki na vukavuka, sa rogo na didivara, sa vakaturi cake tale na mate, sa vunautaki na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. A sa kalougata ko koya ena sega ni tarabe ena vukuqu. Ia ni rau sa lako tale ko i rau ka tala ko Joni, sa kaya ko koya vei ira na lewe vuqa ena vuku i Joni, A cava dou a lakova ki veikau mo dou raica? A gasau li sa yavalati ena cagi? Ia ka cava dou a lakova mo dou raica? A tamata sa vakaisulu li ena isulu malumalumu? Raica, ko ira sa vakaisulu vakaiukuuku, ka dau kana vinaka, era sa tiko ena veivale vakaturaga. Ia ka cava dou a lakova mo dou raica? A parofita? Io, au sa kaya vei kemudou, e dua sa uasivia na parofita. Sa i koya ka volai vakaoqo, Raica, au sa tala yani na noqu italatala me liutaki iko. Ena caramaka ko koya na nomu sala e matamu. Niu sa kaya vei kemudou, vei ira sa sucu mai na yalewa sa sega na parofita sa uasivi cake vei Joni na dauveipapitaiso. Ia ko koya sa lailai sara ena matanitu ni Kalou sa uasivi vei koya. Ia ko ira kece ga na tamata era rogoca, kei ira sa dau kumuna na ivakacavacava, era vakadinadina vua na Kalou, ka ni ra sa papitaisotaki ena papitaiso i Joni. Ia ko ira na Farisi kei ira tale ga na vunivunau, era sa cata na ka sa nakita na Kalou ena vukudra, a ra sa sega ni papitaisotaki vua. A sa kaya na Turaga, A cava meu vakatautauvataki ira kina na tamata ena itabatamata oqo? Se ra tautauvata beka kei na cava? Era sa tautauvata kei ira na gone sa tiko ena rara ni veivoli, ka veikaciyaki, ka kaya, Keitou a uvu bitu vei kemudou, ka dou a sega ni meke. Keitou a tagi vei kemudou, ka dou a sega ni tagiyaso. Sa lako mai ko Joni na dauveipapitaiso, ka sega ni dau kana madrai se dau gunu waini. Ia dou sa kaya, Sa tiko vua e dua na tevoro. Sa lako mai na Luve ni tamata, a sa kana ka gunu. Ia dou sa kaya, Raica, a tamata dau kana ka dau gunu waini, a nodra itau era kumuna na ivakacavacava kei na tamata ivalavala ca. Ia sa vakadonuya na vuku ko ira kece ga na luvena. A sa kerei koya e dua na Farisi me kana vata kaya. A sa curu ki na vale ni Farisi ko koya, ka tiko sobu me kana. Ka raica, sa dua na yalewa ena koro, o koya sa yalewa ivalavala ca. Ni sa kila sa tiko ko koya ena vale ni Farisi me kana, sa kauta mai e dua na tavaya alapasita, sa tawa ena ilumu. A sa tu mai dakuna ki yavana, ka tagi, a sa vua ena yavana ena wai ni matana. A sa quaraka ena drau ni uluna, a sa reguca na yavana, ka lumuta ena ilumu. Ia ni sa raica na Farisi ka sureti koya, sa nanuma ga e lomana, ka vaka, Kevaka sa parofita ko koya oqo, sa kila na yalewa oqo sa tarai koya, kei na nona ivalavala tale ga, ni sa yalewa ivalavala ca. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, I Saimoni, sa dua na ka ka'u sa via taroga vei iko. A sa kaya ko koya, Vakavuvuli, mo kaya ga mai. Sa dua na turaga, sa lewe rua na tamata erau sa dinau vua. E dua sa 500 na pene na nona dinau, e dua tale sa 50. Ia ni sa sega na nodrau ka me rau sauma kina, sa sereka wale ga vei rau ruarua. Mo tukuna mada mai se ko cei vei rau ena lomani koya vakalevu. Sa vosa ko Saimoni, ka kaya, Au sa vakasama, ko koya sa levu cake na ka sa sereki vua. A sa kaya vua ko koya, O sa lewa vakadodonu. A sa vuki vaka vua na yalewa ko koya, ka kaya vei Saimoni, Ko sa raica na yalewa oqo, ne? Au sa curu ki na nomu vale, ka sega na wai ko solia me vui kina na yavaqu. Ia sa vuya na yavaqu ko koya ena wai ni matana, a sa quaraka ena drau ni uluna. O sa sega ni reguci au. Ia ko koya oqo sa sega ni cegu ni reguca na yavaqu niu sa tiko eke. Ko sa sega ni lumuta na uluqu ena waiwai. Ia ko koya oqo sa lumuta na yavaqu ena ilumu. O koya oqo ka'u sa kaya kina vei iko, na nona ivalavala ca sa vuqa, sa bokoci. A sa loloma vakalevu kina ko koya. Ia ko koya sa lailai ga na nona ka sa bokoci, sa loloma vakalailai. Sa qai kaya vua na yalewa ko koya, Sa bokoci na nomu ivalavala ca. Ia ko ira era sa tiko vata kaya me kana, era sa kaya vakai ira, Ko cei oqo sa bokoca tale ga na ivalavala ca? A sa kaya ko koya vua na yalewa, Sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Mo lako ena vakacegu. Wase 8. Sa oti, sa qai lako voli e muri ko koya ena veikoro kece ga kei na veikoro lalai kece ga, ka vunau, ka tukuna na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Kei ira vata kaya na lewe 12, kei na yalewa eso, sa vakabulai oti mai na yalo ca eso, ka curumi ira kei na malumalumu. Ko Meri sa vakatokai na yalewa ni Makitala, sa lako tani oti vua e vitu na tevoro. Kei Joana na wati Kusa, na matanivanua nei Eroti, kei Susana, ka lewe vuqa tale, era sa qaravi koya ena nodra iyau. Ia ni sa lewe vuqa sara sa soqoni vata, ka sa lako mai vei koya mai na veikoro, sa vosataka na vosa vakatautauvata ko koya. Sa dua na dauveikaburaki sa laki kaburaka na nona sore ni sila. Ia ni sa kaburaka lako, sa lutu eso ena tutu ni sala, a sa butubutuki sobu, a ra sa mai kania na manumanu vuka. A sa lutu eso ki na vatu, a sa tubu cake, ka qai raqosa sara, ni sa sega ni suasua. A sa lutu eso ki na loma ni veiwa vakavotona, a sa tubu cake kaya na veiwa vakavotona, ka vakaruguta. A sa lutu eso ki na vanua vinaka, a sa tubu cake ka vuataka e 100 na vuana. Ni sa vosataka oti ko koya na veika oqo, sa kacivaka, O koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. A sa tarogi koya ko ira na nona tisaipeli, ka kaya, A cava beka na ibalebale ni vosa vakatautauvata oqo? A sa kaya ko koya, Sa soli vei kemudou mo dou kila na veika vuni ni matanitu ni Kalou. Ia sa nodra na tani na vosa vakatautauvata ga, me ra raica ka sega ni raica, ka rogoca ka sega ni kila. Ia na vosa vakatautauvata sa vakaoqo: A sila, na vosa ni Kalou. Ia ko ira era vaka na tutu ni sala, ko ira era sa rogoca. Sa qai lako mai na tevoro, a sa kauta tani na vosa mai na yalodra, de ra vakadinata ka bula kina. Ia ko ira era vaka na vatu, sa ira sa rogoca, ka vakabauta na vosa ena reki. Ia sa sega na wakadra, a ra sa vakadinata vakadede vakalailai ga. Ia ni sa yaco na gauna ni dauveretaki, era sa bale tale. Ia ko koya sa lutu ki na veiwa vakavotona, sa ira era sa rogoca, a ra sa lako yani, a ra sa vakaruguti ena lomaocaoca, kei na iyau, kei na marau ni bula oqo, a sa sega kina ni vua dina. Ia ko koya ena vanua vinaka, sa vakai ira era sa yalodina ka vinaka, a ra sa rogoca na vosa ka taura deivaka, ka vakavuana tiko ga. Sa sega na tamata sa tutuvaka na cina, ka qai laki ubia ena rubu, se viritura e ruku ni mocemoce. Sa viritura ga ena kena itutu, me ra raica na kena rarama ko ira sa curu mai. Ni sa sega e dua na ka sa vuni me sega ni vakarairaitaki, se tabogo me sega ni kilai se vakavotui mai. O koya mo dou qai qarauni kemudou ena nomudou rogoca. Ni sa dua na ka sa tu vua na tamata, ena qai soli vua. Ia na tamata sa sega ni tu vua e dua na ka, ena qai kau tani mai vua na ka sa nanuma sa tu vua. Sa qai lako mai vua na tinana kei iratou na tacina, a ratou sa sega ni toro rawa vua ena vukudra na lewe vuqa. A sa tukuna vua ko iratou eso, ka kaya, Sa tu e tautuba na tinamu kei iratou na tacimu, eratou sa via raici iko. A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, A tinaqu kei na taciqu ko ira oqo era sa rogoca na vosa ni Kalou, ka cakava. Ia sa dua na siga oqori, sa vodoka ko koya e dua na waqa, kei ira tale ga na nona tisaipeli. A sa kaya vei ira ko koya, Tou lako ki tai kadua ni drano. A ra sa lako yani. Ia ni ra sa soko, sa moce ko koya. A sa lako sobu mai na cava e na drano, a ra sa luvu tiko, ka voleka ni mate. A ra sa lako mai ka vakayadrati koya, ka kaya, Kemuni na Turaga, kemuni na Turaga, eda sa mate. Sa qai tu cake ko koya, ka vunauca na cagi kei na wai cudrucudru. Ka rau sa cegu kina, a sa qai maravu sara. A sa kaya vei ira ko koya, E vei na nomudou vakabauta? A ra sa rere ka kurabui, ka veikaya ka vakai ira, Ko cei beka oqo, sa vakarota na cagi kei na wai, e rau sa talairawarawa vua? A ra sa udu ki na nodra vanua na kai Katara, sa donu i Kalili. Ia ni sa sobu ki vanua ko koya, sa sota kaya e dua na tamata mai na koro, sa tiko vakadede vua e so na tevoro. A sa dau sega ni vakaisulu, se tiko e vale, e na ibulubulu ga. Ia ni sa raici Jisu sa qoqolou cake, ka cuva sobu vua, ka kaya e na domo levu, A cava vei kedaru, i Jisu na Luve ni Kalou cecere sara? Au sa vakamasuti iko mo kakua ni vakararawataki au. Ni sa kaya oti ko koya vua na yalo velavela me lako tani vua na tamata, ni sa tauvi koya wasoma. A sa vesu tiko ko koya e na sinucodo kei na ivesu me tauri kina. Ia sa masulaka na ivesu, a sa vakasavi koya na tevoro ki veikau. A sa tarogi koya ko Jisu, ka kaya, Ko cei na yacamu? A sa kaya ko koya, Ko Vavakoso. Ni ra sa lewe vuqa na tevoro ka curuma. A ra sa masuti koya me kakua ni kaya vei ira me ra lako yani ki bulu. A sa dua na qele ni vuaka levu sa kana voli e na ulunivanua. A ra sa masuti koya me laivi ira me ra curumi ira. A sa laivi ira ko koya. A ra sa qai lako tani e na tamata ko ira na tevoro. A ra sa curumi ira na vuaka, a ra sa cici sara na qele ni vuaka e na baba ki na drano, a ra sa ora. Ia ko ira sa vakania, ni ra sa raica na ka sa caka, era sa dro, ka laki tukuna e na koro kei na veiyasana ki vanua. A ra sa qai lako yani me ra raica na ka sa caka. A ra sa yaco vei Jisu ka kunea na tamata sa lako tani vua ko ira na tevoro, ni sa tiko ki na yava i Jisu, ka sa vakaisulutaki, ka yalomatua, a ra sa rere. Ko ira tale ga era raica, era sa tukuna vei ira na ka sa bula kina ko koya ka curuma e liu ko ira na tevoro. Sa ra qai masuti koya ko ira kece ga na lewe ni yasana ko Katara me lako tani vei ira, ni sa kani ira na rere levu. A sa vodoka na waqa ko koya ka lesu tale yani. Ia na tamata ka lako tani vua na tevoro sa masuti koya me laivi koya me rau tiko vata kaya. Ia sa talai koya tani ko Jisu ka kaya, Mo lesu ki na nomu vale, ka tukuna na kena levu ni veika sa cakava vei iko na Kalou. A sa lako ko koya, ka tukuna ki na koro taucoko ko ya na kena levu ni veika sa cakava vua ko Jisu. Ia ni sa lesu tale ko Jisu, era sa vakacegui koya ko ira na tamata, ni ra sa waraki koya ko ira kece ga. Ka raica, sa dua na tamata ko Jairo na yacana, e dua na turaga ni valenilotu, sa lako mai ka cuva sobu ki na yava i Jisu, ka vakamasuta me lako ki na nona vale. Ni sa dua bau ga na luvena yalewa, e 12 na nona yabaki, a sa voleka ni mate. Ia ni sa lako ko koya, era sa drigiti koya na lewe vuqa. Ka dua na yalewa sa turi dra balavu ka yabaki 12, a sa vakaotia vei ira na vuniwai na nona ka kece ga sa tu vua me bula kina, a sa sega ni bula vua e dua. Sa lako mai ki dakuna ka tara na tutu ni nona isulu, a sa mudu vakasauri kina na idavedave ni nona dra. A sa kaya ko Jisu, O cei sa tarai au? Ia ni ra sa vakasegasega kece ga, sa kaya ko Pita kei ira na tiko vata kaya, Kemuni na Turaga, sa vakaosoosoi kemuni na lewe vuqa era sa veidrigidrigiti, ia ko ni sa taroga, O cei sa tarai au? A sa kaya ko Jisu, Sa dua sa tarai au, niu sa kila sa lako tani vei au na kaukauwa. Ia ni sa kila na yalewa sa sega ni vuni, sa lako mai, ka sautaninini, ka cuva sobu vua, ka tukuna e matadra kece ga na lewe vuqa na ka sa tarai koya kina, kei na nona bula vakasauri kina. A sa kaya vua ko koya, Na luvequ yalewa, mo vakacegu, sa vakabulai iko na nomu vakabauta, mo lako ena vakacegu. Ni sa vosa tiko ko koya, sa lako mai e dua mai na vale ni turaga ni valenilotu, ka kaya vua, Sa mate na luvemu yalewa, kakua ni vakaocataka na ivakavuvuli. Ia ni sa rogoca ko Jisu, sa vosa vua ka kaya, Kakua ni yalolailai, vakadinata ga, ena qai vakabulai ga ko koya. Ia ni sa curu ki vale ko koya, sa sega ni laiva e dua me curu kina, ko iratou ga ko Pita, kei Jemesa, kei Joni, kei na tama ni goneyalewa kei na tinana. A ra sa tagi kece ga, ka tagicaka. A sa kaya ko koya, Kakua ni tagi, sa sega ni ciba ko koya, sa moce ga. A ra sa dredrevaki koya, ni ra sa kila sa ciba ko koya. A sa vakatalai ira kece ki tautuba, ka taura na ligana, ka kaci, ka kaya, Ko iko gone, duri cake. A sa lesu tale mai na yalona, a sa duri cake sara. A sa kaya ko koya me soli vua e dua na kena. A rau sa kurabui sara na nona qase. A sa vakarota vei rau ko koya me rau kakua ni tukuna vua e dua na ka sa caka. Wase 9. Sa qai kacivi ira mai na nona tisaipeli e lewe 12 me ra soqoni vata. A sa solia vei ira na lewa kei na kaukauwa me ra vakasevi ira tani kina na tevoro, ka vakabulai ira tale ga na tauvimate. A sa talai ira ko koya me ra vunautaka na matanitu ni Kalou, ka vakabulai ira na tauvimate. A sa kaya vei ira ko koya, Kakua ni kauta e dua na ka ena gaunisala, kakua na ititoko, se na taga ni vaqa, se na madrai, se na ilavo, se a rua na nomudou icurucuru. Ia na vale kece ga dou na curu kina, dou tiko ga kina, ka cavutu yani mai kina. Ia ko ira vakayadua ga ena sega ni vakacegui kemudou, ni dou sa lako tani ena koro koya, kuretaka sara na kuvu ni soso mai na yavamudou me ivakatakilakila vei ira. A ra sa lako yani, ka lako na veikoro lalai, ka vunautaka na itukutuku vinaka, ka ia na veivakabulai ena veiyasana kece ga. A sa rogoca ko Eroti na turaga na ka kece ga sa caka, a sa kidroa kina. Ni sa kaya e so, Sa tu cake tale mai na mate ko Joni. Ka so, Sa rairai mai ko Ilaija. Ka so tale, Sa tu cake tale e dua vei ira na parofita e liu. A sa kaya ko Eroti, Au a tamusuka na ulu i Joni. Ia ko cei beka oqo, au sa rogoca kina na veika oqo? A sa via raici koya. Ia ko ira na iapositolo, ni ra sa lesu tale mai, era sa tukuna vua na ka kece ga era sa kitaka. A sa kauti ira ko koya, ka lako vakatikitiki ki na dua na vanua lala sa voleka ki na koro na yacana ko Peciseita. Ia ko ira na lewe vuqa, ni ra sa kila, era sa muri koya. A sa vakacegui ira ko koya, a sa vosataka vei ira na ka ni matanitu ni Kalou, a sa vakabulai ira era sa sega ni bula vinaka. Ia ni sa kala na siga, sa lako mai ko ira na lewe 12, ka kaya vua, Vakatalai ira tani na lewe vuqa, me ra lako ki na veikoro lalai kei na veiyasana sa vakavolivoliti keda, me ra moce ka qara na kedra, ni da sa tiko eke na vanua lala. A sa kaya vei ira ko koya, Dou solia vei ira me ra kana. A ra sa kaya, Sa sega na ka vei keitou, e lima wale ga na ibuli madrai ka rua na ika. Kevaka keitou sega ni laki voli kakana me kedra kece ga na lewe vuqa oqo. Ni ra sa lewe lima beka na udolu na tagane. A sa kaya vei ira na nona tisaipeli ko koya, Kaya me ra tiko sobu, me vakaya 50 me tiko vata. A ra sa kitaka vaka kina, ka ra vakatikori ira sobu kece ga. Sa qai taura ko koya na ibuli madrai e lima kei na ika e rua. A sa ta cake ki lomalagi, ka lotutaka, ka dovia, ka solia vei ira na tisaipeli me ra tauca vei ira na lewe vuqa. A ra sa kana, ka sa mamau kece ga. A sa tomitomiki vata na vo ni kedra, a sa 12 na isu. A sa tiko duadua ga ko koya ka masu, ka tiko tale ga kaya ko ira na tisaipeli. A sa tarogi ira ko koya, ka kaya, Era sa kaya ko ira na tamata se ko cei ko i au? A ra sa vosa ka kaya, Ko Joni na dauveipapitaiso. Ia ka so era kaya, Ko Ilaija. Ia ka so tale era kaya, Sa tu cake tale mai e dua vei ira na parofita e liu. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ia dou sa kaya ko i kemudou se ko cei ko i au? Sa vosa ko Pita ka kaya, Na Karisito ni Kalou. A sa vakadreta vei ira ko koya, ka vakarota me ra kakua ni tukuna na ka oqo vua e dua. A sa kaya, Sa kilikili kaya na Luve ni tamata me vosota na ka e vuqa, me ra biuti koya tale ga ko ira na qase, kei ira na bete levu, kei ira na vunivola, ka me vakamatei ko koya, ka me vakaturi cake tale mai ena ikatolu ni siga. A sa kaya vei ira kece ga, Kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata ga na nona kauveilatai ena veisiga, ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya ena vakayalia na nona bula ena vukuqu, ena maroroya. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata, kevaka e rawati vuravura kece, ka vakayali koya vakai koya ga, se sa biu tani. Ia ko koya yadua ena maduataki au kei na noqu vosa, ena maduataki koya na Luve ni tamata, ni na lako mai ena nona iukuuku, kei na iukuuku nei Tamana, kei na nodra iukuuku na agilosi yalosavasava. Ia ka'u sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga eke eso era na sega mada ni mate, era na raica e liu na matanitu ni Kalou. Sa oti na vosa oqo ka bogi walu beka, sa qai kauti Pita kei Joni kei Jemesa ko koya, ka lako cake ki na ulunivanua me masu. Ia ni sa masu tiko ko koya, sa matalia na matana, a sa vulavula ka lumilumisa na nona isulu. Ka raica, e le rua na tamata sa veivosaki kaya, ko i rau ko Mosese kei Ilaija. E rau sa rairai mai ena iukuuku, ka rau vosataka na nona ciba ena vakayacora ko koya mai Jerusalemi. A sa biuti Pita kei rau ka tiko kaya na via moce. Ia ni ratou sa yadra sara, e ratou sa raica na nona iukuuku kei rau na tamata e ratou sa tu vata kaya. Ia ni rau sa lako tani tiko vua, sa kaya vei Jisu ko Pita, Kemuni na Turaga, sa vinaka na nodatou tiko eke. Ia me keitou tara e tolu na vale vakacevaceva, e dua me nomuni, ka dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Ni sa sega ni kila na ka sa kaya. Ia ni sa vosa tiko vakaoqo, sa dua na o sa lako mai, ka vakarurugi iratou. A ratou sa rere ni ratou sa curu ki na o. A sa rogo e dua na vosa mai na o, ka kaya, Oqo na noqu gone ni toko, dou rogoci koya. Ia ni sa oti na vosa, sa kune duadua ga ko Jisu. A ratou sa vunia ga, ka sega ni tukuna vua e dua ena gauna ko ya e dua na ka e ratou a raica. Ia ena mataka, ni ratou sa lako sobu mai na ulunivanua, era lewe vuqa sara sa veitavaki kaya. Ka raica, sa dua vei ira na lewe vuqa sa kaci cake, ka kaya, Vakavuvuli, au masuti kemuni, mo ni mai raica na luvequ tagane, ni sa luvequ e dua bau ga. Ka raica, sa dua na yalo sa tauri koya, a sa qoqolou vakasauri kina. A sa bitabitalaki koya, ka sa qai tuburaki vuso. A sa vakamavoataka, ka dredre ni lako tani vua. Ia ka'u a masuti ira na nomu tisaipeli me ra vakasevi koya tani, a ra sa sega ni rawata. A sa vosa ko Jisu ka kaya, A itabatamata sa sega ni vakabauta ka yalo vakatani. A cava na kena dede me tiko kei kemudou, ka kauta na luvemu mai ki ke? Ia ni sa lako tiko mai ko koya, sa vakabalea na tevoro, ka bitabitalaka. A sa vunauca na yalo velavela ko Jisu, a sa vakabula na gone, a sa solia tale vei tamana. A ra sa kurabui kece ga ena kaukauwa levu ni Kalou. Ia ni ra sa kurabui kece ga ena vuku ni ka kece ga sa cakava ko Jisu, sa kaya vei ira na nona tisaipeli ko koya, Me lutu sobu ki na daligamudou na vosa oqo, ni na soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata. A ra sa sega ni kila na vosa ko ya sa vuni vei ira, ka ra sa lecava, ka ra sa rere ni tarogi koya ena vosa ko ya. Sa qai tubu vei ira na veileti, se ko cei vei ira ena uasivi cake. Ia ni sa raica ko Jisu na nanuma ni yalodra, sa kauta e dua na gone lailai, ka vakatura e tikina. A sa kaya vei ira, O koya yadua sa vinakata na gone lailai oqo ena vuku ni yacaqu, sa vinakati au. Ia ko koya yadua sa vinakati au, sa vinakati koya sa talai au mai. Ni na uasivi cake ko koya sa lailai sara vei kemudou kece ga. Sa qai vosa ko Joni, ka kaya, Kemuni na Turaga, keitou sa raica e dua sa vakaseva tani na tevoro eso ena yacamuni, ka keitou sa tarova ni sa sega ni muri keda. A sa kaya vua ko Jisu, Kakua ni tarova, ni sa noda ito ko koya sa sega ni noda meca. Ia ni sa yaco dina na gauna me kau cake kina ko koya, sa vaqara matua na matana me lako vaka ki Jerusalemi. A sa tala eso na tamata me ra liu e matana. A ra sa lako ka curu ki na dua na nodra koro lailai, na kai Samaria, me ra vakarautaka na kena. A ra sa sega ni vakacegui koya, ena vuku ni sa vaqara na matana vaka ki Jerusalemi. Ia ni sa raica ko i rau na nona tisaipeli ko Jemesa kei Joni, e rau sa kaya, Na Turaga, ko ni sa vinakata me keirau kaya me lutu sobu mai lomalagi na bukawaqa me vakamai ira? A sa vuki ko koya, ka vunauci rau, ka kaya, Drau sa sega ni kila na ivalavala ni yalomudrau. Ni sa sega ni lako mai na Luve ni tamata me vakamatei ira na tamata, me vakabulai ira ga. A ra sa lako ki na dua tani na koro lailai. Ia ni ra sa lako tu e na sala, sa dua e kaya vei koya, Kemuni na Turaga, Au na muri kemuni ki na veiyasana ko ni na lako kina. Sa qai kaya vua ko Jisu, Sa vaqara na fokise, a sa vakairoro na manumanu vuka. Ia na Luve ni tamata, sa sega vua na tikina me vakadavora kina na uluna. A sa kaya ko koya vua e dua tale, Muri au. A sa kaya ko koya, Kemuni na Turaga, laivi au mada meu lako ka buluti tamaqu. A sa kaya vua ko Jisu, Biuta na mate me ra buluta na nodra mate. Ia ko iko, mo laki vunautaka na matanitu ni Kalou. A sa dua tale sa kaya, Kemuni na Turaga, au na muri kemuni. Ia mo ni biuti au ga meu lako mada, meu veitatau vei ira mai neitou. A sa kaya vua ko Jisu, E sega e dua na tamata sa taura na isiviara ka qai rai ki muri, me yaga ena matanitu ni Kalou. Wase 10. Sa oti na veika oqo sa qai lesia na Turaga e lewe 70 tani, ka talai ira me ra lako yaya rua, ka liu vua ki na veikoro kece ga kei na veitikina sa via lako kina ko koya. Ka sa kaya vei ira, E dina sa vakalewe na yabaki, a ra sa lewe lailai ga na ivakatawa ni were. O koya mo dou qai masuti koya na itaukei ni were, me tala yani eso na ivakatawa ni were ki na nona were. Dou lako, raica, au sa talai kemudou yani me vaka na lami ena kedra maliwa na wolifa. Kakua ni kauta na taga ni lavo, se na taga ni kakana, se na ivava. Kakua ni veikidavaki kaya e dua ena gaunisala. Ia ena veivale yadua dou sa curu kina, kaya mada e liu, Me yaco na vakacegu ki na vale oqo. Ia kevaka sa tiko kina na tamata sa yaga me vakacegui, ena toka vei koya na nomudou veivakacegui. Ia kevaka e sega, ena lesu tale vei kemudou. Ia ena vale koya dou tiko kina, dou kania ka gunuva na veika era sa solia, ni sa dodonu me soli vua na tamata daucakacaka na kena isau. Dou kakua ni veitokiyaki ki na veivale. Ia ena koro kece ga dou curu kina, a ra sa vakacegui kemudou, dou kania na veika sa tau ki matamudou, ka vakabulai ira na tauvimate era sa tiko kina, ka kaya vei ira, Sa volekati kemudou na matanitu ni Kalou. Ia na koro kece ga dou sa curu kina, a ra sa sega ni vakacegui kemudou, dou lako ki na kena veisala, ka kaya, A kuvu ni soso ni nomudou koro sa kabita na yavai keimami. Keimami sa quaraka tale vei kemudou. Ia dou kila dina ga na ka oqo, sa volekati kemudou na matanitu ni Kalou. Ia kau sa kaya vei kemudou, ena ca vakalailai ko Sotoma ena siga koya, ena ca vakalevu na koro koya. E ca vei iko, Koresini! E ca vei iko, Pecisaita! Ia ke sa caka mai Taia kei Saitoni na cakacaka mana ka caka vei kemudrau, ke rau sa veivutuni makawa, ka tiko sobu ena isulutaga kei na dravusa. Ia ena ca vakalailai ko Taia kei Saitoni ena veilewai, ko i kemudrau drau na ca vakalevu. Ko iko tale ga, Kapenaumi, ko sa laveti cake ki lomalagi, ko na biu sobu ki Etesi. O koya sa rogoci kemudou sa rogoci au. Ia ko koya sa beci kemudou sa beci au. Ia ko koya sa beci au sa beci koya sa talai au mai. A ra sa tale mai ko ira na lewe 70 ena marau, ka kaya, Kemuni na Turaga, era sa guca vei keimami na tevoro ena vuku ni yacamuni. A sa kaya vei ira ko koya, Au a raici Setani ni sa lutu sobu mai lomalagi me vaka na livaliva. Raica, au sa solia vei kemudou na kaukauwa mo dou butuki ira loa na gata kei na batibasaga, ka mo dou rawa na kaukauwa kece ga ni meca. Ia ena sega sara e dua na ka me vakacacani kemudou. Ia dou kakua ni reki ena ka oqo, ni sa guca vei kemudou ko ira na yalo. Oqo ga mo dou reki kina, ni sa volai na yacamudou mai lomalagi. Ena tiki ni siga koya sa reki sara kina ko Jisu ena yalona, ka kaya, Au sa vakavinavinaka vei kemuni, Tamaqu, na Turaga ni lomalagi kei vuravura, ni ko sa vunia na veika oqo vei ira na vuku kei na yalomatua, ko ni sa vakatakila ga vei ira na gone lalai. Sa vakaoqo, Tamaqu, ni sa vinaka e matamuni me vaka kina. Sa solia mai vei au ko Tamaqu na ka kece ga. Ia ka sega e dua tale e kila se ko cei na Luvena, ko Tamaqu duadua ga. Se ko cei na Tamaqu, a Luvena duadua ga, kei koya sa vinakata na Luvena me vakatakilai koya. A sa vuki vei ira na tisaipeli ka kaya lo, Sa kalougata na mata sa raica na veika dou sa raica. Niu sa kaya vei kemudou, era lewe vuqa na parofita kei na tui era a via raica na veika dou sa raica, a ra sa sega ni raica. Me ra rogoca tale ga na veika dou sa rogoca, a ra sa sega ni rogoca. Ka raica, sa dua na vu ni vunau sa tu cake, ka vakatovolei koya, ka taroga, Vakavuvuli, a cava me'u kitaka me rawata kina na bula tawamudu? A sa kaya vua ko koya, A cava sa volai e na vunau? A cava ko sa wilika? A sa vosa ko koya, ka kaya, Mo lomani Jiova na nomu Kalou e na lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko, kei na nomu nanuma kece ga, kei na kai nomu me vakataki iko. A sa kaya vua ko koya, O sa vosa vakadodonu, kitaka oqo, ko na bula kina. Ia ko koya, ni sa via vakadonui koya, sa tarogi Jisu, Ko cei na kai noqu? A sa vosa ko Jisu, ka kaya, Sa dua na tamata sa lako sobu mai Jerusalemi ki Jeriko, a sa sikabotea na daubutako eso. A ra sa luvata tani na nona isulu, ka vakamavoataka, ka lako tani, a ra biuta, ka sa voleka ni mate. A sa lako wale ga mai na sala ko ya e dua na bete, ia ni sa raica, sa lako vakatikitiki tani. Sa vaka tale ga kina e dua na luve i Livai, ni sa yaco ki na yasana ko ya, sa lako mai ka raica, a sa qai lako vakatikitiki tani. A sa dua na kai Samaria, ni sa lako tu, sa yaco vua. Ia ni sa raica, sa lomana sara. A sa lako mai, ka vauca na tikina sa mavoa, ka livia kina na waiwai kei na waini, ka vakavodoka ki na nona manumanu, ka kauta ki na bure ni vulagi, ka sa maroroi koya. Ia na mataka ni sa lako tani, sa taura e rua na pene, ka solia vua na itaukei ni bure, ka kaya vua, Mo vakaraici koya. Ia na ka tale ko na kuria, au na sauma vei iko ni'u sa lako tale mai. Mo lewa mai, se ko cei vei iratou na lewe tolu oqo sa kai nona ka sikabotei ira na daubutako? A sa kaya ko koya, O koya ga sa lomana. Sa qai kaya vua ko Jisu, Mo lako ko iko, ka kitaka vakakina. A sa yaco ni ra sa lako tu, sa curu ko koya ki na dua na koro lailai. A sa kauti koya ki na nona vale e dua na yalewa na yacana ko Marica. A sa dua na tacina na yacana ko Meri, sa tiko tale ga ki na yava i Jisu, ka rogoca na nona vosa. Ia ko Marica sa veidrayaki na lomana, ni sa vakarau vakalevu. A sa lako mai, ka kaya, Kemuni na Turaga, ko ni sa wele ga ni sa laivi au na taciqu me'u vakarau duadua ga ko i au? Ni kaya mada vua me mai vukei au. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, I Marica, i Marica, ko sa lomaocaoca ka veinanuyaka na ka e vuqa. Ia sa dua bau ga na ka yaga. A sa digitaka ko Meri na ivotavota vinaka, o koya ena sega ni kau tani mai vua. Wase 11. Ia ni sa masu ko koya e na dua na yasana, ni sa qai tinia, sa kaya vei koya e dua na nona tisaipeli, Kemuni na Turaga, mo ni vakavulici keimami me keimami masu, me vaka sa vakavulici ira tale ga na nona tisaipeli o Joni. A sa kaya vei ira ko koya, Ni dou sa masu, dou kaya, Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco na nomuni lewa. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Mo ni solia mai vei keimami e na siga yadua na kakana e yaga vei keimami. Ia mo ni kakua ni cudruvi keimami e na vuku ni neimami ivalavala ca, ni keimami sa sega tale ga ni cudruva e dua sa ivalavala ca vei keimami. Ia mo ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. A sa kaya vei ira ko koya, O cei vei kemudou, kevaka sa dua na wekana, a sa lako vua e na loma ni bogi, ka kaya vua, Na wekaqu, au kerea mo solia mai vei au e tolu na ibuli madrai, ni sa dua na wekaqu sa mai vakacegu vei au ni sa lako tu, ia sa sega e dua na ka vei au meu tauca vua. Ena qai vosa ko koya mai vale, ka kaya, Kakua ni vakaocataki au. Sa sogo tu na katuba, ka keitou sa davo kei iratou na luvequ e na imocemoce. Au sa sega ni tu cake rawa meu solia vei iko. Au sa kaya vei kemudou, kevaka e bese ni tu cake ka solia vua, ni sa wekana, ia ni sa cikeva tiko ko koya, ena tu cake ka solia na ka ena rauti koya. Au sa kaya tale ga vei kemudou, dou kerekere ka na soli vei kemudou. Dou vakasaqara ka dou na kunea. Dou tukituki ka na dolavi vei kemudou. Ni sa rawata ko koya yadua sa kerekere, ka sa kunea ko koya sa vakasaqara, ia ena dolavi vua sa tukituki. E dua li vei kemudou na tama ni gone, kevaka sa mai kere madrai vei iko na luvemu, ena solia vua e dua na vatu? Ia kevaka sa kere ika, ena solia beka vua e dua na gata me isosomi ni ika? Ia kevaka ena kere yaloka, ena solia beka vua e dua na batibasaga? Ia kevaka dou kila Ko i kemudou na tamata ca, mo dou solia na ka vinaka vei ira na luvemudou. Sa qai dina vakalevu cake ni sa solia na Yalo Tabu ko koya na Tamamudou vakalomalagi vei ira sa kerekere vua. A sa vakasevakatani tiko e dua na tevoro ko koya, a sa galu. Ia ni sa lako tani na tevoro, sa vosa na galu. A sa kurabui ko ira na lewe vuqa. A sa kaya eso vei ira, Sa vakasevi ira na tevoro ko koya ena kaukauwa i Pielisipupi, na nodra turaga na tevoro. Ia ka so tale era sa vakatovolei koya, ka taroga e dua na ivakatakilakila mai lomalagi. Ia ko koya, ni sa kila na nodra nanuma, sa kaya vei ira, Matanitu yadua sa veisei vakai koya ena vakarusai, ia na vale sa veisei vakai koya ena bale. Kevaka sa veisei vakai koya ko Setani, ena tudei vakaevei na nona matanitu? Ni dou sa kaya kau sa vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa i Pielisipupi. Ia kevaka kau a vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa i Pielisipupi, era vakaseva ena kaukauwa i cei ko ira na nomudou? O koya era na lewai kemudou kina ko ira oqo. Ia kevaka kau a vakasevi ira na tevoro ena iqaqalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Ni sa dua na qaqa sa vakayaragi tu, sa vakatawa na nona vale, sa tu vinaka na nona iyaya. Ia ni sa dua tani sa uasivi vei rau ena qaqa sa lako vakaukauwa, ka rawai koya, sa kovea na nona iyaragi na ivalu kece ga sa vakararavi kina, a sa vota na itoki mai vua. O koya sa sega ni totaki au, sa to tani. Ia ko koya sa sega ni kumuna vata vei au, sa dui biubiuta. Ni sa lako tani ena tamata na yalo velavela, sa dau lako voli na vanua dravuisiga me qara na ivakavakacegu. Ia ni sa sega ni kunea, sa kaya, Au na lesu tale ki na noqu vale kau a lako tani mai kina. Ia ni sa tadu, sa kunea sa tataviraki ka vakaiukuukutaki. Sa qai lako ko koya, ka kauta vata kaya e lewe vitu tale na yalo sa uasivi vei koya ena ca, a ratou sa curuma ka tiko kina. A sa ca vakalevu e muri na tamata koya, ka ca vakalailai e liu. Ia ni sa vosa tiko vakaoqo, sa dua na yalewa vei ira na lewe vuqa sa tabalaka cake na domona, ka kaya vua, Sa kalougata na kete ko ni a sucu mai kina, kei na sucuna ko ni a sucuma. A sa kaya ko koya, Ia sa kalougata vakalevu ko ira sa rogoca na vosa ni Kalou, ka vakabauta. Ka ni ra sa soqoni vata na tamata ka veidrigidrigi, sa vakatekivu ko koya me kaya, A itabatamata ca oqo, era sa dau taroga na ivakatakilakila. Ia ena sega na ivakatakilakila me soli kina, na ivakatakilakila ga i Jona na parofita. Me vaka sa ivakatakilakila ko Jona vei ira na kai Ninive, ena vaka tale ga kina na Luve ni tamata vei ira na itabatamata oqo. Ena tu cake na radini ceva, ka vakadinadinataka na nodra cala na itabatamata oqo ena veilewai, ni sa lako mai ko koya mai na yasana vakayawa sara e vuravura me rogoca na vuku i Solomoni. Ka raica, sa dua eke sa uasivi cake vei Solomoni. Era na tu cake na kai Ninive, ka vakadinadinataka na nodra cala na itabatamata oqo ena veilewai, ni ra sa veivutuni ena vunau i Jona. Ka raica, sa dua eke sa uasivi cake vei Jona. Sa sega e dua sa tutuvaka na cina, ka qai vakatikora ena tikina vuni, se ruku ni vakarau ni sila, ena kena itutu ga, me ra raica na kena rarama ko ira sa curu mai. Na cina ni yago na mata. Ia kevaka sa vinaka na matamu, sa rarama kina na yagomu taucoko. Ia kevaka e ca, sa butobuto kina na yagomu taucoko. O koya mo qai vakaraica de sa butobuto mai na rarama sa tu e lomamu. O koya oqo, kevaka sa rarama na yagomu taucoko, ka sega na tikina sa butobuto, ena rarama kece sara, me vaka ni sa cinavi iko na cina sa caudre vinaka sara. Ia ni sa vosa tiko ko koya, sa sureti koya e dua na Farisi me rau kana vata kaya ena ivakasigalevu. Sa qai curu ko koya, ka tiko sobu me kana. Ia ni sa raica na Farisi, sa kurabui ni sa vakasigalevu ko koya, ka sega ni vuluvulu mada e liu. Sa qai kaya vei koya na Turaga, Oi kemudou na Farisi, dou sa qai dau vakasavasavataka na bilo kei na dari e taudaku. Ia na lomamudou sa sinai ena daubutako kei na ivalavala ca. E yalowai ko i kemudou. E sega beka ni cakava na tikina e loma ko koya sa cakava na tikina e taudaku? Ia mo dou solia na ka ni loloma me vaka dou sa rawata, ka raica, ena savasava vei kemudou na ka kece ga. Ia e ca vei kemudou na Farisi, ni dou sa solia na ikatini ni botebote koro, kei na co kece ga vakaoqo. Ia na lewa dodonu kei na loloma ni Kalou dou sa biuta laivi ga. Oqo e kilikili kei kemudou mo dou kitaka, me kakua tale ga ni biu na veika ko ya. E ca vei kemudou na Farisi, ni dou sa dau vinakata na itikotiko ni qase e na veivale ni lotu, kei na veikidavaki e na veirara ni veivoli. E ca vei kemudou, ni dou sa vaka na ibulubulu sa sega ni rairai, ka sa lako loa voli, ko ira na tamata e delana ka sega ni kila. Sa qai vosa vei koya e dua na vu ni vunau, ka kaya, Vakavuvuli, ni ko sa vosa vakaoqo ko sa beitaki keitou tale ga. Sa qai kaya ko koya, E ca vei kemudou tale ga na vu ni vunau, ni dou sa vakaocataki ira na tamata e na icolacola e dredre sara ni colati. Ia dou sa sega ni tara na icolacola ko ya e na dua na nomudou iqaqalo. E ca vei kemudou, ni dou sa tara na kena veivale ni nodra ibulubulu na parofita, era vakamatea ko ira na nomudou qase. E dina ga dou sa tukuni kemudou ni dou sa vinakata na nodra ivalavala na nomudou qase, ni ra sa vakamatei ira, ka dou sa tara na veivale ni nodra ibulubulu. O koya oqo sa kaya kina na vuku ni Kalou, Au na tala vei ira eso na parofita kei na iapositolo, ia eso vei ira era na vakamatea ka vakacacana, me ra tarogi kina na itabatamata oqo e na kedra dra na parofita kece ga ka vakadavei mai na ivakatekivu kei vuravura, mai na dra nei Epeli ka yacova na dra nei Sakaraia, ko koya ka vakamatei e na tadrua ni camarabo ni madrali kei na vale ni soro. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na tarogi kina na itabatamata oqo. E ca vei kemudou na vu ni vunau, ni dou sa kauta tani na idola ni ka vuku, dou sa sega ni curu kina ko i kemudou. Ia dou sa tarovi ira tale ga era sa curu tiko kina. Ia ni sa kaya tiko vei ira ko koya na veika oqo, sa vakatekivu me cikeva vakalevu na kere vosa vua ko ira na vunivola kei ira na Farisi, me vuqa na ka me kaya. A ra sa lawakitaka, a ra sa qara me ra rogoca e dua na ka mai na gusuna, me ra vakaucacataki koya kina. Wase 12. E na gauna ko ya ni ra sa udolu vakavuqa na tamata sa soqoni vata mai, a ra sa veibutuqaqi ga. Sa qai kaya mada e liu vei ira na nona tisaipeli ko koya, Dou qarauni kemudou mai na nodra leveni na Farisi, oqori na dauveivakaisini. Ia sa sega na ka sa vuni me kakua ni vakarairaitaki, se tabogo me kakua ni kilai. Ia na ka dou sa tukuna e na butobuto e na rogo votu. Ia na ka dou sa tukuna e daligadra e na veitikina vuni, e na kacivaki mai na dela ni vale. Ia ka'u sa kaya vei kemudou na wekaqu, dou kakua ni rerevaki ira era sa vakamatea na yago ga, ia e muri sa sega tale na ka era cakava rawa. Ia ka'u sa tukuna vei kemudou, se ko cei mo dou rerevaka? Dou rerevaki koya sa rawata me vakamatea, ka oti sa rawata tale ga me biuta ki eli. Io, au sa kaya vei kemudou, dou rerevaki koya. Sa sega li ni volitaki na separo e lima e na facigi e rua? Ia ka sega e dua vei iratou sa guileca e na mata ni Kalou. Ia sa wili kece ga na drau ni ulumudou. O koya oqo mo dou kakua ni rere, dou sa uasivi cake vei ira na separo e vuqa. Au sa kaya tale ga vei kemudou, o koya yadua e na vakatusai au e na matadra na tamata, e na vakatusai koya tale ga na Luve ni tamata e na matadra na agilosi ni Kalou. Ia ko koya e na cakitaki au e na matadra na tamata, e na cakitaki e na matadra na agilosi ni Kalou. Ia ko koya yadua e na vosa vakacacataka na Luve ni tamata, e na rawa me kakua ni cudruvi kina. Ia ko koya e na vosa vakacacataka na Yalo Tabu, e na sega sara ni rawa me kakua ni cudruvi. Ia ni dou sa kau ki na veivale ni lotu, vei ira na dauveilewai kei ira na turaga, dou kakua ni lomaocaoca, se vakaivei mo dou kaya, se cava mo dou tukuna. Ni sa vakavulici kemudou na Yalo Tabu e na tiki ni siga ko ya, e na ka e dodonu mo dou kaya. A sa dua vei ira na lewe vuqa sa vosa mai vei koya, Vakavuvuli, kaya mada vua na tuakaqu me solia vei au na noqu ivotavota e na iyau nei koya na tamai keirau. A sa kaya vua ko koya, Ko iko, ko cei sa lesi au meu turaga ni lewa se dauveivota vei kemudou? Sa kaya tale ga vei ira ko koya, Dou raici kemudou vinaka, ka tarovi kemudou mai na daukocokoco, ni sa sega ni kalougata na tamata e na vuku ni sa levu na ka sa tu vua. A sa tukuna ko koya e dua na vosa vakatautauvata vei ira, ka kaya, Sa dua na tamata vutuniyau sa vakalewe vinaka sara na nona vanua. A sa qai vakananuma e lomana, ka kaya, A cava meu kitaka, ni sa sega na noqu lololo me binia kina na noqu lewe ni veiwere? Sa qai kaya, Oqo ga ka'u na kitaka. Au na basuka na noqu lololo, ka tara tale eso e lelevu. Au na qai binia kece ga kina na noqu lewe ni veiwere kei na noqu iyau. Au na qai kaya ki na yaloqu, Yaloqu, sa levu na nomu iyau sa bini tu ena rauta na yabaki e vuqa. Mo vakacegu mada, mo kana, mo gunu, mo marau tiko. Ia sa kaya vei koya na Kalou, Ko iko na lialia, ena bogi ga oqo ena tarogi tale vei iko na yalomu. Ena qai nei cei na veika ko sa vakarautaka? Sa vaka kina ko koya sa dau binia na iyau me nona, a sa sega ni vutuniyau ena ka ni Kalou. Sa qai kaya ko koya vei ira na nona tisaipeli, O koya oqo ka'u sa kaya kina vei kemudou, mo dou kakua ni lomaocaoca ena vuku ni nomudou bula, ena ka mo dou kania, se na vuku ni yagomudou, ena ka mo dou vakaisulu kina. Sa ka levu na bula, ka lailai na kakana. Ia sa ka levu na yago, ka lailai na isulu. Dou vakananuma na reveni, era sa sega ni kamukamuraki, se tatamusuki, sa sega na nodra vale ni yau se nodra lololo. Ia sa vakani ira na Kalou. Sa dina dou sa yaga vakalevu cake vei ira na manumanu. Ia ko cei vei kemudou, kevaka sa lomaocaoca, sa rawata me vakuria vakalailai ga na siga ni nona bula? Ia kevaka dou sa sega ni cakava rawa na ka lalai wale ga oqo, dou sa lomaocaoca ena ka sa vo ena vuku ni cava? Dou vakananuma na viavia, era sa tubu vakaivei? Era sa sega ni dau cakacaka se dau talitali. Ia ka'u sa kaya vei kemudou, ko Solomoni ena nona iukuuku kece ga sa sega ni vakaisulu me vaka e dua vei ira oqo. Ia kevaka sa vakasuluma vakaoqo na Kalou na co sa tu edaidai ena veiwere, a sa biu ki na lovo ena sa bogibogi, ena sega li ni vinakata vakalevu cake me vakasulumi kemudou, ko i kemudou sa lailai na nomudou vakabauta? Ia dou kakua ni vakasaqara na ka mo dou kania, se na ka mo dou gunuva, me kakua tale ga ni veidreiyaki na lomamudou. Ni ra sa dau vakasaqara na ka kece ga oqo ko ira na lewe ni veivanua kece ga e vuravura, ka sa kila na Tamamudou ni sa yaga vei kemudou na veika oqo. Ia mo dou vakasaqara ga na nona matanitu, ia ena soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga oqo. Kakua ni rere, na qele ni sipi lailai, ni sa vinakata sara na Tamamudou mo solia vei kemudou na matanitu. Dou volitaka na ka sa tu vei kemudou, ka solia na iloloma. Vakarautaka vei kemudou na taga ni lavo ena sega ni madra, a iyau mai lomalagi ena sega ni oti rawa. Sa sega na daubutako sa torova, se na sarasara sa kania. Ni na tiko na yacamudou ena yasana sa tiko kina na nomudou iyau. Me vauci tiko ga na tolomamudou, me caudre tale ga na nomudou cina. Ia mo dou vaka na tamata era waraka na nodra turaga, me na lako tale mai na magiti ni vakawati, me ra dolavi koya vakatotolo sara ni sa lako mai ka tukituki ko koya. Sa kalougata ko ira na tamata oqori, ena kunei ira na turaga ni ra sa vakatawa tiko, ni sa lako mai ko koya. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena vauca na nona isulu, ka kaya me ra tiko sobu, ka na lako mai ko koya ka qaravi ira. Ia kevaka ena lako mai ko koya ena ikarua ni wase ni bogi, se na lako mai ena ikatolu, ka kunei ira ni ra sa yadra tiko, era sa kalougata na tamata oqori. Ia dou kila ga oqo, kevaka e kila na itaukei ni vale na tiki ni bogi e lako mai kina na daubutako, sa vakatawa ga, ka sega ni laiva na nona vale me rava basuki. Ia dou vakarau tu vakakina ko i kemudou tale ga, ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga dou sa sega ni nanuma kina. Sa qai kaya vua ko Pita, Kemuni na Turaga, o ni sa tukuna beka na vosa vakatautauvata oqo vei keitou ga, se vei ira kece ga? Sa kaya na Turaga, Ko cei beka na tamata yalododonu ka vuku, ena lesia na turaga me lewai ira na nona lewe ni vale, me solia na kedra ivotavota ena gauna dodonu? Sa kalougata na tamata koya, ko koya ena kunea na nona turaga ni sa kitaka vakakina ni sa lako mai ko koya. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena lesi koya me lewa na nona ka kece ga. Ia kevaka ena kaya lomana na tamata koya, Sa vakaberaberataka na nona lako tale mai na noqu turaga, a sa vakatekivu kina me yaviti ira na lewe ni vale na tagane kei na vada, me dau kana tale ga ka dau gunu, ka dau mateni. Ena lako mai na turaga ni tamata koya ena siga sa sega ni nanuma kina, kei na tiki ni siga e sega ni kila kina. Ena qai vakaramusuka rua, ka lesi koya me votai vata kei ira sa sega ni vakabauta. Ia na tamata koya sa kila na loma ni nona turaga, ka sega ni vakarau kina, se cakava me vaka na lomana, ena yaviti vakalevu. Ia ko koya sa sega ni kila, ka kitaka na ka dodonu me yaviti kina, e na Viti vakalailai ga. Ni na tarogi vakalevu mai vua sa soli vakalevu vua. Ia e na taroga vakalevu ko ira na tamata mai vua era sa solia vakalevu vua. Au sa lako mai me'u biuta na bukawaqa ki vuravura. Ia ka cava tale me'u gadreva, kevaka sa waqa tu? Ia sa dua na noqu papitaiso me'u papitaisotaki kina. A sa rarawa vakalevu na lomaqu me oti mada oqo. Dou sa vakasama beka ni'u sa lako mai me'u vakayacora na veivinakati ki vuravura? Au sa kaya vei kemudou, e segai, a veisei ga. Sa tekivu e na gauna oqo me lewe lima e na dua na vale eratou na veimecaki, na lewe tolu kei rau na lewe rua, na lewe rua tale ga kei iratou na lewe tolu. Era na veimecaki na veitamani tagane, kei na veitinani yalewa, kei na veivugoni yalewa. Sa kaya tale ga vei ira na lewe vuqa, ni dou sa raica sa tubu mai na o, dou sa kaya sara, sa dua na uca sa lako mai, a sa vaka kina. Ia ni sa liwa na ceva, dou sa kaya, e na dua na katakata levu, a sa yaco. Na dauveivakaisini, dou sa kila rawa na mata i vuravura kei lomalagi. Ia ka vakaevei dou sa sega ni kila na gauna oqo? Ia ka vakaevei ni dou sa sega ni lewa vakai kemudou na ka e dodonu? Ni drau sa lako vata kaya sa beitaki iko ki na turaga ni lewa, mo gumatua e na gaunisala me oti mada na nona beitaki iko, de kauti iko vua na turaga ni lewa, ka soli iko na turaga ni lewa vua na ovisa, ka biuti iko na ovisa ki na vale ni veivesu. Au sa kaya vei iko, ko na sega sara ni sereki mai kina, ko na sauma kece mada na ilavo. Emeni.